ring sela-sela titiang prasida mapupul masadu ajeng masikian pangarsa jaga ngamargiang Bulan Bahasa Bali Désa Selat warsa mangkin. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Titiang rumasa angayu bagia saha gargita ring naman. Duaning pidabdab Bulan Bahasa Bali puniki nyinahang silih tunggil pamikukuh lan usaha nglestariang bahasa aksara lan sastra Baliné, riantukan bahasa aksara lan sastra Bali pinaka sumber sejarah dan ilmu pengetahuan, taler pinaka akah sajeroning adat, agama, seni, lan budaya Baliné. Napi malih agama Hindu pinaka jiwa pramana budaya Baliné. Bahasa aksara lan sastra Bali, utamanipun ring sastra-sastra agama, sakadi sané sampun kawikanin wiakti pinaka sesuluh ring kauripan kramané. Duaning punika, bahasa aksara lan sastra Bali patut kaupapira saha katelebin ring kauripan krama Bali. Nénten wantah ring palungguh nglingsir kémanten, nanging ring alit-alit miwah ring para anom-anom makasami. Ring aab jagaté mangkin sané kabaos aor tanpa wates, dahat mabuat, lan utama pisan pamargin Bulan Bahasa Bali puniki jaga kaanggén galah miwah genah Ida dané makasami matemu lan nyinahang angga pinaka duta pelestari budaya. Tur susatya nindihin kawerdian kasusastraan, utaminipun bahasa aksara lan sastra Bali. Pidabdab punika makasami matetujon ngulati jagat santi lan jagat hita, nujur kajagaditan duaning sastra punika pinaka suluh ikang rama. Mangdané sayuwakti prasida katelebin saha kalaksanayang ri sajeroning kauripan, ngruruh panuntun urip saha sinar ri tatkala iraga manggihin kapetengan. Tutur ring sastra agama mangdané nénten kawacén kémanten, nanging sané mabuat mangdané prasida kamargiang saha kasinahang ring kauripan, malarapan antuk mapikayun mabaos miwah maparilaksana sané becik. Mangda sida degdeg ri sajeroning pikayun miwah angga sarira druéné saha kaiket olih Tri Kaya Parisuda. Yéning asapunika pamarginé majanten Kabupatén Badung, utamanipun Désa Selat druéné sida mataksu. Aab jagaté sakadi mangkin taler patut kayatnain. Iraga makasami patut milihin sané patut kaanggén saha sané sandang kelidin manut budaya Bali. Jagat Badung sané kaloktah ring dura negara dados tetujon pariwisata, janten sampun kalalahin budaya krama sané tiosan, sané durung janten anut kamargiang ring Bali, utamanipun ring jagat Badung. Punika mawinan siosan ring ngruruh amerta mangdané nénten lali, taler ring parindikan pelestarian budaya lan kearifan lokal sané tumbuh saking budaya tetamian leluhur. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang, kawéntenan Bulan Bahasa Bali puniki pinaka cihna bukti ring jagat Badung, pamekas ring Désa Selat puniki, kramané prasida ngardi imbang pantaraning pawangunan sekala miwah niskala. Dumugi malarapan Bulan Bahasa Bali puniki prasida ngwerdiang bahasa aksara lan sastra Bali tur ngukuhang pamargin dharma agama lan dharma negara ring jagat Badung. Matunggilan pangarsa jaga ngulati jagat Badung sané santi lan jagadhita. Nénten lali titiang ngaturang suksmaning manah ring Ida dané makasami, pamekasnyané ring para pamilet lan panuntun ri sajeroning Bulan Bahasa Bali Désa Selat warsa 2024 puniki. Duaning prasida iring titiang sareng-sareng mapapira saha nglimbakang bahasa aksara lan sastra Bali pinaka bahasa ibu sané mikukuhin adat agama, seni lan budaya druéné, tur mabukti prasida nganti jagat Badung dados tetujon wisata sané mapremana agama. Rahinané mangkin Soma Umanis Wuku Sungsang, tanggal 19 Februari, warsa 2024, malarapan antuk pangastuti Om Awighnamastu Namo Sidham, Bulan Bahasa Bali di Seselat warsa 2024 kabungkah. Inggih Ratu Ida Dané sareng sami, wantah asapunika mungguing sambrama wacana titiang dumugi wit sangkaning pamargin Bulan Bahasa Bali warsa 2024 di Désa Selat puniki, bahasa aksara lan sastra Bali prasida ajeg, tur iraga prasida ngulah sarira, tur Ida Sang Hyang Widhi Wasa setata asung kerta wara nugraha, lamakané sida suda labda karya saha sida sidaning don saha daging. Badung Mangupura kirang langkung titiang nunas pangampura. Pinaka wasaning atur, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Majeng ring Camat Abiansemal, Kapolsek Kecamatan Abiansemal, Bendesa Adat Selat, Perbekel Desa Selat, mangda ledang ka ajeng panggung nyarengin pamargi mungkah parikrama Bulan Basa Bali warsa 2024 sane kacihnayang antuk nyuarang gong. Inggih, Ida Dane sareng sami durus malinggih mawali. Inggih, sane wau sampun kapiarsayang sambrama wacana saking Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Badung, sane kaangganin olih Kepala Bidang Sejarah Dinas Kebudayaan Kabupaten Badung. Nglantur mungkah parikrama Bulan Basa Bali warsa 2024. Sane mangkin parikrama jagi tincapang titiang inggih punika ngaksi wimbakara. Majeng ring para pamilet wimbakara Bulan Basa Bali warsa 2024 mangda sayaga. Inggih, para atiti miwah uleman makasami. Wantah rauh iriki titiang prasida ngenterin parikrama rahinane mangkin. Indik pamargi wimbakara pacang kaenter olih pangenter salanturnyane. Yening wenten atur titiang sane wenten nenten manut ring pikayunan Ida Dane makasami, titiang banget lungsur geng rena pangampura. Maka wasananing atur, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. mangkin titiang pecacan. Inggih, para pamilet wimbakara Bulan Basa Bali warsa 2024. Mangda ngrereh genah sané sampun kacumawisang. Pamilet nyurat aksara Bali miwah pamilet ngwacén lontar, taler pamilet kidung tingkat remaja, mangda ngrereh genah ring gedung TKB. Majeng ring pamilet MC berbasa Bali, mangda srana ring ujung panggung. Inggih. Majeng ring para panuréksa ring bagia MC berbasa Bali, mangda ngrereh genah sané sampun kacumawisang. Panuréksa sané kapertama, Ibu Ni Made Sarmiti, S.Pd. Sane kaping kalih, Bapak I Nyoman Adi Parigi, S.Pd. Sane kaping tiga, Ni Kadek Sri Restiani, S.Pd. Inggih, majeng ring para atiti miwah uleman raka sami. Riantukan ring ajeng Ida Dane sampun wenten bagas matra durus anyitarasa riin. Inggih, riantukan para panureksa sampun sayaga, parikrama wimbakara MC mabasa Bali pacang kakawitin. Majeng ring pamilet sane ngamolihang nomor undi siki, mangda sayaga. Yen sampun sayaga, galah katur. Inggih, para atiti miwah uleman makasami, titiang nunas uratiannyane. Riantukan sampun panemaya galah, parikrama pamungkah Bulan Basa Bali warsa 2022 pacang kakawitin. Dane jero mangku sane sampun rumaga suci, sane dahat wangiang titiang. Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Badung sane dahat kusumayang titiang. Camat Abiansemal sane dahat kusumayang titiang. Dane Perbekel Desa Selat sané dahat kusumayang titiang. Ketua BPD Désa Selat sané dahat kusumayang titiang. Dané Bendésa Désa Selat sané kusumayang titiang. Babin Kamtibmas miwah Babinsa Désa Selat sané wangiang titiang. Penyuluh Basa Bali Provinsi Bali sané wangiang titiang. Kelian dinas miwah adat sawewidangan Désa Selat sané wangiang titiang. Ketua Karang Taruna Désa Selat sané wangiang titiang. Ketua Sekaa Truna sawewidangan Désa Selat sané wangiang titiang. Punika taler Ida Dané para pamilet Bulan Basa Bali warsa 2024 sané banget tresna sihin titiang. Om Swastiastu. Rasa angayubagia pisan atur uningayang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Duaning asung kerta Ida, ring galahé sané becik puniki, nemoning rahina Soma, Umanis wuku Sungsang, tanggal 19 Fébruari, warsa 2024. Titiang punika taler Ida Dané sareng sami prasida mapupul masadu ajeng nglaksanayang parikrama Bulan Basa Bali warsa 2024. Sané ngambil bantang, Jana Kerti Darma Sadu Nuraga. Mungguing dudonan parikrama sané mangkin inggih punika. Sané kapertama, puja pangrastiti. Sané kaping kalih, sembrama wacana Dané Prebekel Désa Selat. Sané kaping tiga, sembrama wacana Camat Abiansemal nglantur mungkah parikrama Bulan Basa Bali warsa 2024. Sané kaping untat, parikrama Bulan Basa Bali kalaksanayang manut genah sané sampun kacawisang. Oh, ini masuk, masuk. Inggih, Ida Dané sareng sami. Maju, Ben, maju. Sané mangkin galah jagi ucapan titiang. Inggih punika kayang antuk puja pangrastiti. Ya, maju, Ben. Tapi ya, ajak, ajak. Majeng sané sampun kabudi, galah. Majeng ring para atiti miwah ileman makasami, ledang. Para atiti miwah undangan makasami, durus malih. Punika taler ring ajeng Ida Dané, sampun wénten pamisuguh sané sampun kacumawisang, durus. Inggih, sané mangkin kalanturang antuk sembrama wacana Dané Prebekel Désa Selat. Majeng ring Bapak I Madé Sinawan. Inggih, sané wau sampun kapiarsayang sembrama wacana saking Prebekel Désa Selat. Sané mangkin kalanturang antuk sembrama wacana saking Camat Abiansemal. Nglantur mungkah parikrama Bulan Basa Bali warsa 2024. Majeng ring Camat Abiansemal, galah. Inggih, sané wau sampun kapiarsayang Sembrama Wacana saking Camat Abiansemal nglantur mungkah parikrama Bulan Basa Bali warsa 2024. Sané mangkin parikrama jagi ucapan titiang inggih punika ngaksi wimbakara. Majeng ring para pamilet wimbakara Bulan Basa Bali warsa 2024 mangda sayaga. Inggih, para atiti miwah uleman makasami. Wantah auh iriki titiang prasida ngéntenin parikrama rahina mangkin. Yéning wénten atur titiang nénten manut ring pikayun Ida Dané sareng sami, titiang banget nglungsur kruna. Sadurung parikrama puniki ucapan titiang, riantukan ring ajeng Ida Dané sampun wénten boga sematra durus undangan. Maka sangkaning atur, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Majeng ring pamilet sané ngamolihang nomor undian, mangda sayaga. Yéning sampun sayaga, galah katur. Inggih. Para atiti miwah uleman makasami. Titiang nunas uratiannyane. Riantukan sampun paneman taler parikrama pamungkah Bulan Basa Bali warsa 2024 pacang kawitin. Dané jero mangku sané sampun rumaga suci, sané dahat wangiang titiang, Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Badung sané dahat semayang titiang, Camat Abiansemal sané dahat semayang titiang, Dané Perbekel Désa Selat sané dahat semayang titiang, Ketua BPD Désa Selat sané wangiang titiang, Dané Bendésa Désa Adat Selat sané semayang titiang, Bhabinkamtibmas miwah Babinsa Désa Selat sané wangiang titiang, Penyuluh Bahasa Bali Provinsi Bali sané wangiang titiang, Klian Dinas miwah Adat sawewidangan Désa Selat sané wangiang titiang, Ketua Karang Taruna Désa Selat sané wangiang titiang, Ketua Sekaa Truna sawewidangan Désa Selat sané wangiang titiang. Punika taler Ida Dané para pamilet parikrama Bulan Bahasa Bali warsa 2024 sané banget tresna sihin titiang. Om Swastiastu. Rasa abibagia pisan atur uningayang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Duaning sangkaning asung kentel Ida, ring galahe sané becik puniki, Moning Rahina, Soma Umanis Wuku Sirsak, tanggal 19 Februari, warsa 2024. Titiang punika taler Ida Dane sareng sami, prasida mapupul sahaja nglaksanayang parikrama Bulan Basa Bali, warsa 2024. Sane ngambil bantang Jana Kerti Dharma Sadhu Nuraga. Mungguing dudonan parikrama sane mangkin inggih punika. Sane kapertama, puja pangrastiti. Sane kaping kalih, sambrama wacana dane perbekel Desa Selat. Sane kaping tiga, sambrama wacana Camat Abiansemal, nglantur mungkah parikrama Bulan Bahasa Bali, warsa 2024. Sane kaping untat, parikrama Bulan Bahasa Bali kalaksanayang nganut genah sane sampun kacumaosang. Inggih, Ida Dane sareng sami. Sane mangkin galah jagi ngucapang titiang, inggih punika kariinin antuk puja pangrastiti. Majeng ring sane sampun kapuji galah katur. Majeng ring para atiti miwah uleman makasami, ledang ngadeg abosbos. Inggih, para atiti miwah uleman makasami, durus malinggih mawali. Punika taler ring ajeng Ida Dane sampun wenten pamisuguh sane sampun kacumaosang, durus linggah. Inggih. Sane mangkin kalanturang antuk sambrama wacana saking dane perbekel Desa Selat. Majeng ring Bapak I Made Semawan, galah. Inggih. Sane wau sampun kapiarsayang sambrama wacana saking perbekel Desa Selat. Sane mangkin kalanturang antuk sambrama wacana saking Camat Abiansemal. Lantur mungkah parikrama Bulan Basa Bali warsa 2024. Majeng ring Camat Abiansemal, galah. Inggih. Sane wau sampun kapiarsayang sambrama wacana saking Camat Abiansemal. Lantur mungkah parikrama Bulan Basa Bali warsa 2024. Sane mangkin parikrama jagi ucapang titiang inggih punika ngasi wimbakara. Majeng ring para pamilet wimbakara Bulan Basa Bali warsa 2024 mangda sayaga. Inggih. Para atiti miwah uleman makasami, wantah rauh iriki titiang prasida ngingkalin parikrama rahina mangkin. Yening wenten atur titiang sane nenten manut ring pikayunan Ida Dane makasami, titiang banget nglungsur rena pangampura. Sadurung parikrama puniki puputang titiang, nyantukan ring ajeng Ida Dane sampun wenten bobos nyatra durus unggahang. Maka sareng atur puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Majeng ring pamilet sané ngamolihang nomor undi 3, mangda sayaga. Yéning sampun sayaga, galah kageng. Inggih. Para tinggi miwah undangan makasami. Titiang nunas uratian Nyai. Riantukan sampun manmaya galah. Parikrama pamungkah Bulan Bahasa Bali warsa 2024 pacang kawitin. Dané jero sané sampun dumados suci sané dahat wangiang titiang. Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Badung sané dahat kusumayang titiang. Camat Abiansemal sané dahat kusumayang titiang. Dané Perbekel Désa Selat sané dahat kusumayang titiang. Ketua BPD Désa Selat sané dahat kusumayang titiang. Dané Bendésa Désa Adat Selat sané kusumayang titiang. Babinkamtibmas miwah Babinsa Désa Selat sané wangiang titiang. Penyuluh Bahasa Bali Provinsi Bali sané wangiang titiang. Kelian dinas miwah adat sawewidangan Désa Selat sané wangiang titiang. Ketua Karang Taruna Désa Selat sané wangiang titiang. Ketua Sekaa Truna sawewidangan Désa Selat sané wangiang titiang. Punika taler Ida Dané para pamilet parikrama Bulan Bahasa Bali warsa 2024 sané banget tresna sihin. Om Swastiastu. Rasa angayubagia pisan atur uningayang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Duaning sangkaning asung kerta Ida ring galahé sané becik puniki, nemoning rahina Soma Umanis wuku Sungsang, tanggal 19 Fébruari warsa 2024. Titiang punika taler Ida Dané sareng sami prasida mapupul masadu ajeg nglaksanayang parikrama Bulan Bahasa Bali warsa 2024 sané ngambil bantang Jana Kerthi Dharma Sadu Nuraga. Mungguing dudonan parikrama sané mangkin inggih punika: sané kapertama, puja pangastiti. Sané kaping kalih, sembrama wacana dané Perbekel Désa Selat. Sané kaping tiga, sembrama wacana Camat Abiansemal nglantur mungkah parikrama Bulan Bahasa Bali warsa 2024. Sané kaping untat, parikrama Bulan Bahasa Bali, kalaksanayang manut genah sané sampun kacumawisang. Inggih. Ida dané sareng sami, sané mangkin galah jagi tincapang titiang inggih punika kariinin antuk puja pangrastiti. Majeng ring sané sampun kajudi, galah katur. Majeng ring para atiti miwah uleman makasami, ledang ngadeg abosbos. Inggih. Para atiti miwah uleman makasami, durus malinggih mawali. Punika taler ring ajeng Ida dané sampun wénten pamisuguh sané sampun kacumawisang, durus unggahang. Inggih. Sané mangkin kalaturang antuk sembrama wacana saking dané Perbekel Désa Selat. Majeng ring Bapak I Madé Semawan, galah katur. Inggih. Sané wau sampun kapiarsayang sembrama wacana saking Perbekel Désa Selat. Sané mangkin kalanturang antuk sembrama wacana saking Camat Abiansemal, nglantur mungkah parikrama Bulan Bahasa Bali warsa 2024. Majeng ring Camat Abiansemal, galah katur. Inggih. Sané wau sampun kapiarsayang sembrama wacana saking Camat Abiansemal, nglantur mungkah parikrama Bulan Bahasa Bali warsa 2024. Sané mangkin galah jagi ucapang titiang inggih punika ngaksi wimbakara. Majeng ring para pamilet wimbakara Bulan Bahasa Bali warsa 2024, mangda sayaga. Inggih. Para atiti miwah uleman makasami, wantah rauh iriki titiang prasida ngénterin parikrama rahinané mangkin. Yéning wénten atur titiang sané nénten manut ring pikayunan Ida dané makasami, titiang banget nglungsur gung rena pangampura. Sadurung parikramane puniki puputang titiang, riantukan ring ajeng Ida dane sampun wenten boga semeton, durus unggahang. Makaosananing atur, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Majeng ring pamilet sane ngamolihang mamawa unhepan, mangda sayaga. Yening sampun sayaga, galah katur. Inggih, para atiti miwah uleman makasami, titiang nunas uratiannyané. Riantukan sampun panemaya galah. Parikrama pamungkah Bulan Basa Bali warsa 2024 pacang kakawitin. Dané jero mangku sané sampun rumaga suci sané dahat wangiang titiang, Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Badung sané dahat kusumayang titiang, Camat Abiansemal sané dahat kusumayang titiang, Dané Perbekel Désa Selat sané dahat kusumayang titiang, Ketua BPD Désa Selat sané wangiang titiang, Dané Bendésa Désa Adat Selat sané kusumayang titiang, Babinkamtibmas miwah Babinsa Désa Selat sané wangiang titiang, Penyuluh Bahasa Bali Provinsi Bali sané wangiang titiang, kelian dinas miwah adat sawewidangan Désa Selat sané wangiang titiang, Ketua Karang Taruna Désa Selat sané wangiang titiang, Ketua Sekaa Truna sawewidangan Désa Selat sané wangiang titiang. Punika taler Ida dané para pamilet parikrama Bulan Basa Bali warsa 2024 sané banget tresna sihin titiang. Om Swastiastu. Rasa angayu bagia pisan atur uningayang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Duaning sangkaning asung kerta Ida ring galahé sané becik puniki, nemoning rahina Soma Umanis wuku Sungsang, tanggal 19 Fébruari warsa 2024, titiang punika taler Ida dané sareng sami prasida mapupul masadu ajeng nglaksanayang parikrama Bulan Basa Bali warsa 2024 sané ngambil bantang Jana Kerti Darma Sadu Nuraga. Mungguing dudonan parikrama sané mangkin inggih punika: sané kapertama, puja pangrastiti. Sané kaping kalih, sambrama wacana dané Perbekel Désa Selat. Sané kaping tiga, sambrama wacana Camat Abiansemal nglantur mungkah parikrama Bulan Bahasa Bali warsa 2024. Sané kaping untat, parikrama Bulan Bahasa Bali kalaksanayang manut genah sané sampun kacukupan. Inggih, Ida dané sareng sami. Sané mangkin galah jagi tincapang titiang inggih punika kariinin antuk puja pangrastiti. Majeng ring sané sampun kajudi, galah katur. Majeng ring para atiti miwah uleman makasami, lédang ngandeg abosbos. Inggih, para atiti miwah uleman makasami, durus malinggih mawali. Punika taler ring ajeng Ida dané sampun wénten pamisuduh sané sampun kacumawisang, durus linggahang. Inggih. Sané mangkin kalanturang antuk sambrama wacana saking dané perbekel Désa Selat. Majeng ring Bapak I Madé Semawan, galah katur. Inggih. Sané wau sampun kapiarsayang sambrama wacana saking perbekel Désa Selat. Sané mangkin kalanturang antuk sambrama wacana saking Camat Abiansemal nglantur mungkah parikrama Bulan Bahasa Bali warsa 2024. Majeng ring Camat Abiansemal, galah katur. Inggih, sané wau sampun kapiarsayang sambrama wacana saking Camat Abiansemal nglantur mungkah parikrama Bulan Bahasa Bali warsa 2024. Sané mangkin parikrama jagi tincapang titiang inggih punika ngaksi wimbakara. Majeng ring pamilet wimbakara Bulan Basa Bali warsa 2024 mangda sayaga. Inggih, para atiti miwah uleman makasami, wantah rauh iriki titiang prasida ngéngkérin parikrama rahinané mangkin. Yén wénten atur titiang sané nénten manut ring pikayunan Ida Dané makasami, titiang banget nglungsur gung rena pangampura. Sadurung parikramane puniki puputang titiang, riantukan ring ajeng Ida Dané sampun wénten boga sumatra, durus umbahan. Maka wasananing atur puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Majeng ring pamilet sané ngamolihang nomor undi 5, mangda sayaga. Yéning sampun sayaga, galah katur. Inggih. Para atiti miwah uleman makasami. Titiang nunas uratiannyane. Riantukan sampun panemen galah, parikrama pamungkah Bulan Basa Bali warsa 2024 pacang kagautin. Dané jero mangku sané sampun dumadak suci, sané dahat wangiang titiang. Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Badung sané dahat kusumayang titiang. Camat Abiansemal sané dahat kusumayang titiang. Dané Perbekel Désa Selat sané dahat kusumayang titiang. Ketua BPD Désa Selat sané dahat kusumayang titiang. Dané Bendésa Désa Adat Selat sané kusumayang titiang. Babinkan Dinas miwah Babinsa Désa Selat sané wangiang titiang. Penyuluh Bahasa Bali Provinsi Bali sané wangiang titiang. Kelian dinas miwah adat sawewidangan Désa Selat sané wangiang titiang. Ketua Karang Taruna Désa Selat sané wangiang titiang. Ketua Sanggar Kruna sawewidangan Désa Selat sané wangiang titiang. Punika taler Ida Dané para pamilet paringané Bulan Bahasa Bali warsa 2024 sané banget tresna sihin titiang. Om Swastiastu. Rasa angayubagia pisan atur uningayang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, duaning sangkaning asung kerta Ida ring galahé sané becik puniki, nemoning rahina Soma Umanis Wuku Sungsang, tanggal 19 Fébruari warsa 2024. Titiang punika taler Ida Dané sareng sami prasida mamupul sadu ajeng nglaksanayang parikrama Bulan Bahasa Bali warsa 2024. Sané ngambil bantang Jana Kerti Dharma Sadu Mulaga. Mungguing tuturan parikrama sané mangkin inggih punika. Sané kapertama, puja pangastiti. Sané kaping kalih, sambrama kencana dané Perbekel Désa Selat. Sané kaping tiga, sambrama kencana Camat Abiansemal, lantur munggah parikrama Bulan Bahasa Bali warsa 2024. Sané kaping untat, parikrama Bulan Bahasa Bali kalaksanayang manut sané sampun kacawisang. Inggih. Ida dané sareng sami. Sané mangkin galah jagi ucapang titiang inggih punika kariinin antuk puja pangastiti. Majeng ring sané sampun kajudi, galah katur. Majeng ring para atiti miwah kuratan makasami, ledang ngadeg abasus. Para atiti miwah uleman makasami, durus malinggih mawali. Punika taler ring ajeng Ida dané sampun wénten pamasuduh sané sampun kacawisang. Durus unggahin. Sané mangkin kalanturang antuk sambrama wacana saking dané désa. Majeng ring Bapak I Kadé Semawan, galah katur. Inggih. Sané wau sampun kapiarsayang sambrama wacana saking Bapak Désa. Sané mangkin kalanturang antuk sambrama wacana saking Camat Abiansemal. Nglantur munggah parikrama Bulan Bahasa Bali warsa 2024. Majeng ring Camat Abiansemal, galah atur. Inggih. Sané wau sampun kapiarsayang sambrama wacana saking Camat Abiansemal, lantur mungkah parikrama Bulan Bahasa Bali warsa 2024. Sané mangkin parikrama jagi pacang titiang, inggih punika ngaksi wimbakara. Majeng ring para pamilet wimbakara Bulan Bahasa Bali warsa 2024. Mangda sayaga. Inggih. Para atiti miwah uleman makasami, wantah rauh iriki titiang prasida ngatarin parikrama rahinané mangkin. Yéning wénten atur titiang sané nénten manut ring kayun Ida dané makasami, titiang banget nglungsur gung rena pangampura. Sadurung parikrama puniki puputang titiang, riantukan ring ajeng Ida dané sampun wénten boga sumerta. Durus unggah. Maka wasananing atur, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Majeng ring pamilet sané ngamolihang nomor undi 6, mangda sayaga. Yéning sampun sayaga, galah katur. Inggih. Para atiti miwah uleman makasami, titiang nunas perhatian. Riantukan sampun paneman parikrama pamungkah Bulan Bahasa Bali warsa 2024 pacang puniki. Dané jero mangku sané sampun rumaga suci, sané dahat wangiang titiang. Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Badung sané dahat kusumayang titiang. Camat Abiansemal sané dahat kusumayang titiang. Dané Perbekel Désa Selat sané dahat kusumayang titiang. Ketua BPD Désa Selat sané wangiang titiang. Dané Bendésa Désa Selat sané wangiang titiang. Babin Kamtibmas miwah Babinsa Désa Selat sané wangiang titiang. Penyuluh Bahasa Bali Provinsi Bali sané wangiang titiang. Klian dinas miwah adat sawewidangan Désa Selat sané wangiang titiang. Ketua Karang Taruna Désa Selat sané wangiang titiang. Ketua Sekaa Truna sawewidangan Désa Selat sané wangiang titiang. Punika taler Ida dané para pamilet parikrama Bulan Bahasa Bali warsa 2024 Om Swastiastu. Rasa angayu bagia pisan atur uningayang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Duaning sangkaning asung kerta Ida, ring galahe sane becik puniki, mamuningin rahina Soma Umanis wuku Sungsang, tanggal 19 Februari, warsa 2024, titiang punika taler Ida Dane sareng sami prasida mapupul masadu ajeng nglaksanayang parikrama Bulan Bahasa Bali warsa 2024 sane ngambil bantang Jana Kerti Dharma Sadhu Nurani. Mungguing dudonan parikramane sane mangkin inggih punika, sane kapertama, puja pangrastiti. Sane kaping kalih, sembrama wacana Dane Prabekel Desa Selat. Sane kaping tiga, sembrama wacana Camat Abiansemal. Nglantur parikrama Bulan Bahasa Bali warsa 2024. Sane kaping empat, parikrama Bulan Bahasa Bali kalaksanayang manut genah sane sampun kacumaosang. Inggih, Ida Dane sareng sami, sane mangkin galah jagi ucapang titiang. Inggih punika kariinin antuk puja pangrastiti. Majeng ring sane sampun kajudi galah. Majeng ring para atiti miwah uleman makasami, ledang nagda abosbos. Inggih. Para atiti miwah uleman makasami, durus malinggih mawayu. Punika taler ring ajeng Ida Dane sampun wenten pamisaku sane sampun kacumaosang, durus unggahang. Inggih. Sane mangkin kalanturang antuk sembrama wacana saking Dane Prabekel Desa Selat. Majeng ring Bapak I Made Sumawan, galah katur. Inggih. Sane wau sampun kapiarsayang sembrama wacana saking Prabekel Desa Selat. Sane mangkin kalanturang antuk sembrama wacana saking Camat Abiansemal. Nglantur munggah parikrama Bulan Bahasa Bali warsa 2024. Majeng ring Camat Abiansemal, galah katur. Inggih. Sane wau sampun kapiarsayang sembrama wacana saking Camat Abiansemal. Nglantur munggah parikrama Bulan Bahasa Bali warsa 2024. Sane mangkin parikrama jagi ucapang titiang, inggih punika ngaksi wimbakara. Majeng ring para pamilet wimbakara Bulan Bahasa Bali warsa 2024 mangda sayaga. Inggih. Para atiti miwah uleman makasami, lantaran iriki titiang prasida ngédarin parikrama rahinane mangkin. Yening wenten atur titiang sane nenten manut ring pikayun Ida Dane makasami, titiang banget ngusud rena pangampura. Sadurung parikramane puniki puputang titiang, riantukan ring ajeng Ida Dane sampun wenten buku Sumatra. Durus unggahang. Maka wasananing atur, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Santi Om. Majeng ring pamilet sané ngamolihang nomor undi 7, mangda sayaga. Yéning sampun sayaga, galah katur. Inggih. Para atiti miwah uleman makasami, titiang nunas uratiannyané. Riantukan sampun panemang galah, parikrama pamungkah Bulan Bahasa Bali warsa 2024 pacang kawitin. Dané jero mangku sané sampun rebana suci, sané dahat wangiang titiang. Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Badung sané dahat kusumayang titiang. Camat Abiansemal sané dahat kusumayang titiang. Dané Perbekel Désa Selat sané dahat kusumayang titiang. Ketua BPD Désa Selat sané wangiang titiang. Dané Bendésa Désa Adat Selat sané kusumayang titiang. Bhabinkamtibmas miwah Babinsa Désa Selat sané wangiang titiang. Penyuluh Bahasa Bali Provinsi Bali sané wangiang titiang. Kelian dinas miwah adat sawewidangan Désa Selat sané wangiang titiang. Ketua Karang Taruna Désa Selat sané wangiang titiang. Ketua Sekaa Truna sawewidangan Désa Selat sané wangiang titiang. Punika taler Ida Dané para pamilet parikrama Bulan Bahasa Bali warsa 2024 sané banget tresna sihin titiang. Om Swastiastu. Rasa angayu bagia pisan atur uningayang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, duaning sangkaning asung kerta Ida, ring galahé sané becik puniki, nemonin rahina Soma, Umanis wuku Sungsang, tanggal 19 Fébruari, warsa 2024, titiang. Punika taler Ida Dané sareng sami, prasida mapupul masadu ajeng nglaksanayang parikrama Bulan Bahasa Bali warsa 2024, sané ngambil bantang Jana Kerti Dharma Sadu Purada. Mungguing turunan parikrama sané mangkin inggih punika: sané kapertama, puja pangrastiti. Sané kaping kalih, sembrama wacana Dané Perbekel Désa Selat. Sané kaping tiga, sembrama wacana Camat Abiansemal. Nglantur mungkah parikrama Bulan Bahasa Bali warsa 2024. Sané kaping untat, parikrama Bulan Basa Bali kalaksanayang manut genah sané sampun kacawisang. Inggih punika karyanin antuk puja pangrastiti. Majeng ring sané sampun kajudi, galah katur. Ring para atiti miwah uleman makasami, ledang ngadeg abosbos. Inggih. Uleman makasami, durus malinggih mawali. Punika taler ring ajeng Ida Dané sampun wénten pamisuguh sané sampun kacawisang, durus unggahang. Inggih, sané mangkin aturang antuk sembrama wacana saking Dané Perbekel Désa Selat. Majeng ring Bapak I Madé Semawan, galah katur. Inggih, sané wau sampun kapiarsayang sembrama wacana saking Perbekel Désa Selat. Sané mangkin kalanturang antuk sembrama wacana saking Camat Abiansemal. Nglantur mungkah parikrama Bulan Basa Bali warsa 2024. Majeng ring Camat Abiansemal, galah katur. Inggih, sané wau sampun kapiarsayang sembrama wacana saking Camat Abiansemal. Nglantur mungkah parikrama Bulan Bahasa Bali warsa 2024. Sané mangkin parikrama jagi nincapang titiang inggih punika ngaksi wimbakara. Majeng ring para pamilet wimbakara Bulan Bahasa Bali warsa 2024 mangda sayaga. Inggih, para atiti miwah uleman makasami, wantah rauh iriki titiang prasida ngénterin parikrama rahinané mangkin. Yéning wénten atur titiang sané nénten manut ring pikayunan Ida Dané makasami, titiang banget nglungsur gung rena pangampura. Sadurung parikrama puniki puputang titiang, riantukan ring ajeng Ida Dané sampun wénten boga sumatra, durus unggahang. Maka wasanane atur, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, riantukan sampun makasami pamilet polih tampil. Sane mangkin parikrama pacang kalanturang antuk pawarah-warah saking panureksa MC Bebasa Bali. Majeng ring angga panureksa, galah katur. Majeng ring Basa Bali mangda ka ajeng panggung. Mangda kembali ring genah sané sampun kacumawisang. Majeng ring Bapak Perbekel Désa Selat, majeng ring prajuru adat nomor 5 sareng sami, sané prasida sasajian. Majeng ring anggota nureksa sareng sami, sami wangiang titiang. Mungkin wekasnyané majeng ring pamilet wimbakara sareng sami, sané banget tresna asuhan. Titiang nangganin saking panureksa MC basa Bali utawi Ugrawakya, nggih. Nénten akéh titiang matur, riantukan sakadi sané sampun kapanggihin i wau, sampun samian pamilet, indik suara penampilannyané sampun samian becik. Nunas tepuk tangan dumun majeng ring pamilet MC basa Bali. Nggih, sakadi sané piragi titiang, iriki ring Désa Selat puniki maksimal pisan niki indik pelaksanaan Bulan Bahasa Bali duéné. Nah, tepuk tangan majeng ring pemerintah Désa Selat miwah adat niki, santukan piragi titiang sampun saking bulan sebelumnya, nika sampun kalaksanayang pembinaan mawinan sané mangkin puniki sampun maksimal pisan penampilan para yowana duéné. Inggih, indik teks, nénten malih koreksi titiang, santukan sampun samian teksnyané siki, nénten. Sané prasida katureksain wau wantah intonasinyané gumanti. Nah, i wau, ritatkala menyebutkan undangan, nggih, usahakan mata nika, arah mata tertuju pada undangan yang bersangkutan, nggih. I wau wénten beberapa, ritatkala maosang undangan, mata utawi penyingakannyané ke atas. Nggih, wénten beberapa. Nggih, upamiang titiang. Majeng ring Camat Abiansemal, sané banget kusmayang titiang. Majeng ring Perbekel Désa Selat, sané banget wangiang titiang. Nah, sakadi nika, nanging secara keseluruhan sampun samian becik penampilan para yowana duéné sami. Nggih, raris, yéning wacén teks MC nika matiosan ring wacén pidarta. Nggih, yéning wacén pidarta nika dados tegas. Nggih, matiosan ring MC, ring MC sampunang pas tegas. Pang ten kesiab undangan nika. Nggih, yén wis tegas, asané jeg suasananya berubah jadinya. Bénjangan latihan malih, mangdané prasida sayan lincah sareng penampilan adik-adik sareng sami. Raris i wau wénten ring Anggah Agung Basa sidik, nggih, ring pangater sané patut kaucapang e, kadi kaucapang a, upami sadurung prasida kapertama sané patut kaucapang nika sadurung prasida kapertama pamilet, pamungkah, nika sané patut. Nggih, sané kaucapang i wau nika pamilet, pamungkah, nggih. Nggih, titiang nénten akéh matur, menawi wénten iwang atur titiang, ritatkala ngaturang evaluasi iwau, titiang matur agung. Kirang ampura ngatur, pertama titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Suksma. Inggih, majeng ring para pamilet wimbakara MC mabasa Bali. Indik sapasira sané ngamolihang jayanti, pacang kasobiahang sapisanan ring ungkur acara. Sané mangkin parikrama pacang kalanturang antuk wimbakara ring baka masatua Bali krama istri. Majeng ring pamilet wimbakara masatua Bali krama istri, mangda sayaga ring ungkur panggung. Inggih, majeng ring para panuréksa ring baka masatua Bali krama istri, mangda ngrereh genah sané sampun kacumawisang. Panuréksa ring baka masatua Bali krama istri, sané kapertama, Bapak I Wayan Indra Pramana Putra, SS. Sané kaping kalih, Ibu Ni Putu Citra Dewi, SPd. Sané kaping tiga, Bapak Komang Midun Bagus Putra Indu, SPd. Inggih. Panuréksa sampun sayaga. Parikrama wimbakara masatua Bali krama istri pacang kawitin. Majeng ring pamilet sané ngamolihang nomor undi siki, mangda sayaga. Yéning sampun sayaga, galah panggung. Yéh, saget suba ramé cening-cening pianak mémé dini. Punapi gatra cening sami? Becik nggih? Sami riki seneng mirengin satua nggih? Lamun sami seneng mirengin satua, mai, mai, niki negak titiang. Becik-becikang negak riki, sané makta HP, matiang malu HP-né. Ka Tampaksiring tiang melali, di mulihé meli terang bulan tekén gulali, ngiring ngajegang seni budaya Bali, malarapan antuk Bulan Bahasa Bali. Mungguing satua jagi pacang katurang mamurda Ni Tuwung Kuning. Om Swastiastu. Ada katuturan satua, anak bebotoh tukang kembar siap, madan ya I Pudak. Sawai-wai kagaé tuah matajen dogén. Tusing ia demen nyemak gaé ané lénan. Pangawitné I Pudak, ia ngelah kurungan tuah dadua. Makelo-makelo, kanti panyatusan tiun kurunganipun. Kéweh pesan kurengané nyurungan cai. Nyampatang tainé sabilang wai, lemangin nyaman selin sami. Apa buin, nedeng beling gedé cara jani. Ané jani, I Pudak lakar luas matajen ka gedé bukit. Satondéné majalan, mabesen ia tekén kurengané. Loh, ané jani awaké nak lakar luas kema matajen. Joh di gedé bukit awak matajen. Néné nyai misi beling gedé cara jani. Mirib satondén awaké tetep nyai suba lakar karapian. Néné ada nyentuh pesan awak cecek nyai loh. Yén muani lekad pianaké. Sayang, sayang pesan, ini bagus sayang. Yén ngelem pianaké lekad, matiang masih. Tetep kang siapa ngamah. Apa winang icang sing jak lawan anak eluh kang nyai nawang. Kenyel bicara kukurin kaki kelih, disupaya kelih, disaga ané lakar nyuang. Dong suba wakil ibu sing ada anak ayam. Nah, nah, beli, nah, beli. Kéto pesaut kurenané Pudak, tusing ia bani mungkasin. Jani, majalan lantas I Pudak matajen ka gedé bukit. Mara katelun kaliné tekén I Pudak. Sagitan suba lekad pianak ibuné sada eluh. Kéweh pesan mémén anaké cerik ento. Wéh, wéh, wéh. Uduh, cening, cening pianak mémé. Kéngkénang mémé madaya jani cening, cening lekad kéné. Buka kéto nyen kemesen bapan cening pidan. Kudiang, kudiang jani bang mémé cening. Ratu, Ratu sesuunan titiang. Icén, icén titiang pamargi Ratu. Icén, icén titiang paminta Ratu. Kéto ia ngrengkah padidian, sambilanga ngrunguang ia makeneh-keneh. Ah, ané jani, paling melah, ari-ariné dogén sané tektek bang siap. Pianaké cening, insanang ditu di jumah dadongné. Majalan lantas ia ka umah méméné, sambilanga ngajak anak cerik mara makakan ento. Neked di umah méméné, makesiab méméné nepukin. Dédé, dédé, anak muda cening teka mai, kaladan ngajak anak cerik mara lekadan buka kéné. Né anak kéné né, tiang nak mara ngelah pianak né, Mé. Pianak tiang lekad ento, Mé. Pabesen bapané, tiang ngeluh pianaké. Dina tiang rena neked ka rumah tiang mangkiap mama, Mé. Jani kakinsanang tiang dini pianaké, Mé. Nah, lamun kéto cening, dini suba kinsanang cucun méméné. Mimih sané lakar ngajak pianak ceningé. Nanging, da cening engsap, sadina-dina, loké, ia maya, ia bunga. Nah, nah, Mé, lamun kéto jemak malu cening, Mé. Sawiréh suba ngaé, tiang masih kena nyakan, Mé. Pinjaman teka beli budak, dina tiang lakar matiang, Mé. Jemaka lantas anaké cerik ento tekén dadongné. Anaké cerik ento jegég pesan, kulitné putih gading, mawinan ento ia adanin. Cening-cening pianak mémé, nawang sing nyén adan anaké cerik ento? Anaké cerik. ento madan I Tuung Kuning. Selid saja méméné teka, nelokin I Tuung Kuning sambilanga ngaba buluh. Mécolan méméné majalan buléné, sawireh ia jejeh tekéning I Budak Suud awak makejang. Suba bulan tusing ada I Budak teka, kanti tibanan makeloné tusing ia teka ring matajen. Gelisan satua énggal, limang tiban galang suba majalan. Jani, I Tuung Kuning suba ia kelih, suba jemut pesan marang I Dadong ring makarapan. Sakétang teka nyambi Budak ring matajen. Wih, udah ya ngarep kuring. Matan dia nengeng tur barakan. Suba tusing ngaba pipis, suba kedas, telah. Neked jumah, ia pedih pesan. Tusing ada pianakné jumah. Matakon ia tekén kurenané. Wéh, Luh! Kéngkén, suba lekad pianaké? Apan lekad pianaké? Suba Beli. Luh lekad pianaké, Beli. Men kéngkén, suba teked cai dengan siap? Ampura, Beli. Ampura, Beli. Tondén masaut kurenané Budak, sakétang suba pakruyuk siapipuné. Kukuruyuk. Kukuruyuk. Ari-ari dogén baanga pianakné, kintana jumah dadongné. Pang cepok, ping pindo siapé makruyuk buka kéto, tusing riwang tekén I Budak, kanti ping telu, ping pat siapé makruyuk. Pedih lantas I Budak. Lamun kéto, alih jani mémé kéto, mai ajak, lakar matiang icang. Sambilanga ngeling, majalan méméné ngalih I Tuung Kuning jumah dadongné. Neked di jumah dadongné, dapetanga I Tuung Kuning suba mapanganggo sarung putih. Minab ia nawang ia lakar matianga tekén bapané. Satondéné majalan unduk méméné, mabesa ia tekén dadongné. Dadong, dadong, melah-melah jani dadong jumah. Jani, tiang lakar ngalahin dadong mati, dadong. Tiang lakar majalan malunan, dadong. Cening, cening, Tuung Kuning. Sebet, sebet pesan dadong, cening. Yén dadi dadong gila, apang dadong ané mati, cening, cening, Tuung Kuning. Sebet, sebet pesan dadong, ngeling, ngeling dadongné nepukin cucuné buka kéto. Neked jumahné, orahang I Tuung Kuning tekén dadong. Aduh, Bapa, Bapa, tulung, tulung. Aduh, Bapa, Bapa, tulung, tulung. Ajaka I Tuung Kuning ka tengahing alas, di tengahing alas, tekulun I Tuung Kuning di tetén kayu ané gedé. Jani suba Tuung Kuning lakar matiang icang. Mara kéto I Budak turun lantas Sang Hyang Widyadari nyauk ilurin I Tuung Kuning aji gedebong. Gedebongé ento teteka tekén I Budak, awana buléné baanga siapé ngamah. I Tuung Kuning ajaka ka swargan tekén I Widyadari, Widyadari. Jani, I Budak suba ia tua tur sakit-sakitan, kadi rasa bangun majujuk ia tusing nyidang. Ditu mara ia ngraksayang makaon di sunah. Nah, cening-cening pianak mémé, nawang sing apa ento makaon di sunah? Makaon di sunah artiné maseselan. Ditu I Budak maseselan, tekéning jelék parilaksanané I Budak. Aduh, aduh, Nika becik anggén ceculadan. Titiang iraga sareng sami dadi ira rama sané madan Jero Rupaka. Tusing dadi mapineh tekén pianak. Eluh wiadin muani pateh kawéntenannyané. Pianak punika satmakaning amerta pinih utama, pasuécan Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Nah, kéto masih tekén cening-cening pianak mémé. Apang santos bakti tur tresna asih tekén ira rama. Yéning sampun sapunika, pasti pacang molih karahayuan. Inggih, Ida dané sareng sami, wantah asapunika uningayang titiang ring pamuput. Titiang aturang waduh ampura. Kirang langkung titiang aturang geng rena. Sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Majeng ring pamilet sané ngamolihang nomor undi kalih, mangda sayaga. Yéning sampun sayaga, galah atur. Om Swastiastu. Yéh, saget suba ramé cerik-ceriké ajak makejang. Suba uli gumi ngantosang mémé. Nah, cerik-cerik ajak makejang, demen mirengang satua. Yéning demen, oké, dini negak, apang bingeh satuan méméné, sané mamurda Sang Lanjana. Pirengang nggih. Nah, sedek dina nuju anaké magaé di caiké, ada ané mara nenggala, ada ané mara nglampit, ada ané suba mamula. Cerik-cerik ajak makejang, uning nika nenggala. Nah, anak ané nenggala nika, anak ané matekap di cariké. Ditu liu kedisé mapundung malih amah. Sedeng diteba kedis cerik-cerik malih amah. Saget ada kedis gedé teka uli delod pasih. Buluné kamah. Kampidné lumang. Matané gedé-gedé. Bungutné lanyi. Tur galak pesan. Tusing ada bani paek. Nah, kacerita jani, ada kedis cerik minang baduur, madan Sang Lanjana. Sliak sliuk ia di duur cariké. Jengah pesan ia nepukin ada kedis gedé tur galak ento. Solahnyané jelin pesan tekén kedis ané lénan. Sabilang ada ané paek, nagih copot. Ditu lantas Sang Lanjana matakon. "Éh, né prajara uli dija? Ngudiang tebén tepuk jani di larangané anak? Buina, jero kaliwat sombong pesan." Mara nyinga ada kedis cerik mamunyi kéto, pedih Sang Muun, tur masaut bangras. "Ah! Ah! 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 Iba kedis cerik, mapi-mapi tuara nawang. Né Suud Sang Lanjana. Duh, iba dadi ratu. Kai parama gusti tekén iba. Buina kai kena taén rasa kalah. Cit ibané gedé. Tuara ja kainan apa tain ibané tekén tain-tainé. Yapin iba makatih jumah, kai tusing takut. Pét pradé lakar magetek makeder-kederan makeber. Mara ninga munyin Sang Lanjana buka kéto, jengah gati Sang Muun, laut ia ngomong. Béh, degat pesan iba ngusuang peta tekén kai. Iba soroh tekén kapecit, nagih ngalahang kai. Ukudang ibané tuah tain kainé. Nah, apang kai jeneng, tegarang jani maju. Amun cén ja gedénan tain ibané tekén tain kainé. Mara lantas ditu, Sang Lanjana madaya laut kiri-kiri. Tuni makejos di duur tain kubané, sambilanga ia ngomong, "Éh, iba Sang Muun. Né, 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 dong iwasin tain kainé." Sang Muun bengong ngiwasin tain Sang Lanjana. Tur marasa tekén déwékné kalahang kedis cerik. Sesuunan ditu, masaut Sang Muun. Nah, saja kai mula kalah, tain ibané mula gedénan. Nanging lan jani mategeh-tegeh makeber. Kéto abetné Sang Muun, laut nimbalin Sang Lanjana. "Jalan, mai tutug kai." Sang Lanjana ngemaluin ia makeber. Sang Muun ngetut pakeberné Sang Lanjana. Disubané paek, ngéncolang ia maencegan di kenehné Sang Muun. Sambilanga nyoncoh tenasné. Sang Muun tuara ja nawang tenasné tinggahin ban Sang Lanjana. Sawiréh Sang Lanjana madéwék kedis cerik. Nah, kacerita jani, suba tegeh pakeberné Sang Muun, laut ia magaon. Sang Lanjana! Sang Lanjana! Sang Lanjana! Kéto pasautné Sang Lanjana. Dingeh nu masih paduuran tekén Sang Muun. Buin ia niatang negah makeber. Ditu ia buin magaon. Sang Lanjana! Sang Lanjana! Kéto pasautné Sang Lanjana, sambilanga ikeh nyoncoh tenasné Sang Muun. Dingeh nu masih paduuran tekén Sang Muun. Buin ia niatang negah makeber. Awakné suba marasa kenyel pesan. Tenasné suba ngatur sakit. Ditu laut ia ngomong. Aduh, Sang Lanjana. Awaké jani suba ngaku kalah. Tusing sida ban kai nuntug cai. Jalan jani tuun Sang Lanjana. Namun masih nona Sang Lanjana mirengang nyocot tenasné Sang Nuan. Kanti maglupasan kulit tenasné. Gelis Sang Satwa suba teked di betén Sang Nuan. Sang Lanjana ngéncolang mengkeb di betén. Sang Nuan sakit nanang tatu di tenasné. Makelo-kelo Sang Nuan mati baan nanang sakit. Nah, kéto suba upah anak demen ngrusuhin anak celikan. Sombong tekén padéwékan, ngrasa paling sigap, ngrasa paling kuat. Kadi rasa nitik tangkah nyoboang raga. Yé, do, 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 do. Ada buak makuat, satwa bawak suba suba. Om Santi, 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 Om. Majeng ring pamilet sané ngamolihang nomor undi 3, mangda sayaga. Yéning sampun sayaga, galah raga. Om Swastiastu. Yéh, cenik-cenik kajang makejang, semeton nini. Ané jani, mémé lakar masatua, demen cening mirengang satua? Amun demen, mai-mai paakin mémé malu dini. Tuh, tuh, bapak ané di bucu tuh, niki, Pak, nampekin mirengang titiang masatua. Sané mangkin titiang jagi masatua, sané mamurda Ni Bawang tekén Ni Kesuna. Ada koné katuturan satua, anak renang ngelah pianak luh duang diri. Sané kelihan mawasta Ni Bawang, sané cenikan mawasta Ni Kesuna. Maka damuang pianakipun matukas pesan ten binaya langit lan gumi, lan makadi api masandingan jadien. Ni Bawang anakné jegég pesan. Demen nulungin krama magarapan. Tur subakti ring Hyang Widhi. Malénan pesan tekén Ni Kesuna. Ni Kesuna anakné tusing demen magaé. Geginané tuah mapayas dogén. Sedek dina anu, méméné lakar luas ka peken. Ditu méméné mabesen tekén pianakné buka dangda. Cening-cening pianak mémé, mémé lakar luas ka peken. Bénjang tuungan padi mémé, jemuh lantas. Apang dadi baas, apang ada jakang buin mani. Sawiréh baasé suba telah. Disubané méméné majalan ka peken, ditu Ni Bawang ngaukin adiné. Adi, Adi Kesuna, lan tuungan padiné, Adi. Béh, batang tuungan padi yang munduh, dia bisa. Bénjang ican nulungin nebuk. Padidi lantas Ni Bawang nuunang padiné ento, disubané tuun lantas tetepina. Disubané lakar nebuk buin kaukinang adiné. Adi, Adi Kesuna, mai tebuk padiné, Adi. Béh, batang nebuk padi yang munduh, padidi ngidang. Né, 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 Mbok, cang nak sibuk mapayas né. Né, né, kukun yangé mara selama pedikur. Bénjang kutek yangé luntur né, Mbok. Padidi lantas dibawang pragatan dané. Disubané pragat, dibawang Ketut Kadén Manjus, tur nyemak jun, sawiréh yén gedehé suba tiris. Disubané dibawang Ketut Kadén Manjus, ditu Ni Kesuna lantas ngéncolang ia nyemak ueh, nguap awakné buka ukud, anggén ueh ketungan. Disubané méméné teka uling peken, ditu Ni Kesuna masamu. "Mé, mbok nak sing nyak nulungin tiang magaé, Mé. Né, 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 tiang uyak ueh buka ukud, Mé. Mbok pragat ngitungang mapayas dogén. Bénjang asal teka mbok uling tukadé, Mé. Tigtig ia, siap aji ia sanget." Ditu lantas méméné pedih tekén Ni Bawang. Disubané Ni Bawang teka uling di tukadé, ditu lantas Ni Bawang katigtig tekén méméné, lan kasiam aji sanget. "Aduh, Mémé, sakit, Mémé. Napi iwang titiang, Mémé? Suud moto, Mémé." "Apa pelih nyai kéto? Sing ngelah pangrasa nyai, sing bisa matoléan. Adin nyai padidi ia uyak ueh buka ukud, padidi ia magaé, dija otak nyainé? Waké suba sing demen mapianak tekén nyai, magedi nyai lagi, magedi." Ditu lantas Ni Bawang magedi uling jumahné. Utang-utang lampah ia sakancan jalan, samata anak ané tepukina, tondén ngamargiang paukudan. Tusing karasa, teka jani Ni Bawang di sisin tukadé. Ia makulit di alasé ajak kedis serja gumi. "Pianak mémé ajak makejang, nawang sing artiné makunyit di alasé?" "Béh konyang bagot, Mé." Ditu lantas ia nuturang paukudané tekén kedis serja gumi. Ngeling ia ditu. "Duh Hyang Widi, napi iwang titiang, yén amonto teguh titiang mapianak. Jemod nyemak gaé, enu masih titiang katuna. Yén amonto titiang sayang tekén ané, enu masih titiang kapisuna." Ditu lantas Ni Bawang nondén kedis serja gumi, margiang paukudan. Cucuk kuning cilalongan, motor jeng paman tiang agodolan. Cuk, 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 cuk. Ah, jak misi pupuk emas papané Ni Bawang. Éh, demen pesan atiné. Buin ia magending. Cucuk kuning cilalongan, kotor jeng kuping tiang agodolan. Cuk, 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 cuk. Wah, jak misi suba ngemas kuping Ni Bawang. Wih, demen pesan atiné Ni Bawang. Sabatek awakné sané gotola, pesu emas-emasan, gotola pabané, misi pupuk emas. Gotola kupingné, misi suba emas. Gotola baongné, misi kalung emas. Gotola limané, misi gelang emas. Gotola jrijihné, misi bungkung emas. Disubané suba sanja, Ni Bawang mulih ka umah dadongné. Teked di umah dadongné, tengkejut dadongné nepukin cucuné mapang nganggo melah lan nganggo mas-masan liu. Ditu lantas Ni Bawang nyritayang undukné, kicén mas-masan tekén kedis serja gumi. Kacritayang jani, Nyi Dauh, Nyi Kesuna, ngidih rabi koné ka umah dadongné. Teked di umah dadongné, makejut tiang nepukin embokné. Mapan nganggo melah, lan nganggo pas-pasan liu. Mbok, dija mapan pas-pasan liu kéto, Mbok? Pasti Mbok mamaling, bénjang kelakuan si jero désa, napa nah? Mbok, amentang Mbok ngidih potongan saté, Mbok, luung kelaparan tiang, Mbok. Ditu nawang nuturang embokné, kaicén mas-masan, tekén keris susuk kuning di sisin. Ditu lantas ngécolang ia Nyi Kesuna ka umahné, teked jumahné. Ditu ia nondén méméné, nigtig lan nundung paukudané. Disubané ia katundung, teked ia jani di sisin tukadé. Ditu ia kacunduk ajak kedis cerucuk kuning. Ditu ia nondén kedis cerucuk kuning. Ia katundung uling jumahné lan katigtig. Ditu lantas nondén ia ngidem tekén kedis cerucuk kuning. Disubané ia ngidem, telah botol awakné tekén kedis cerucuk kuning. Nanging tusing pas-pasan ané sia, ané sia soroh umatan kumpit. Gotola pabanné misi malungkah. Gotola kupingné misi tapan kunyit. Gotola baunné misi ngelipik gedé pesan. Ditu lantas nawang ia meling, lantas ia teked jumahné. Konyang sarwa umatan kunyité to, ada ané nyotot, ada ané nyegut, lan ada ané ngicén. Ditu lantas Nyi Kesuna ngemasin mati. Inggih, cerik-cerik ajak makejang, sampunang pesan nuutin parilaksana Nyi Kesuna, sawiréh jelé sané kaparilaksana, jelé sané kapanggih. Ngiring sareng sami tuutin parilaksana Ni Bawang, sawiréh parilaksanané becik pisan. Klungkung Sekarapura, kirang langkung titiang nunas pangampura. Om Santi, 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 Om. Inggih, riantukan sampun makasami pamilet uli Panti. Majeng ring para pamilet masatua Bali krama istri, mangda mawali ngrereh genah sané sampun kajumawasang. Ada yang di malu. Sini, Mbak, sini, Mbak. Sané mangkin parikrama pacang kalanturang antuk pawarah-warah saking panuréksa masatua Bali krama istri. Majeng ring angga panuréksa galah katur. Cek, satu. Nggih. Suksma aturang titiang majeng ring pangatur acara, antuk galah sampun katiba ring siki titiang. Sadurung titiang jagi ngaturang akidik, indik pawarah-warah ring baga wimbakara masatua Bali krama istri, ngiring sareng-sareng rasa bakti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, ngarapan antuk pangastungkara. Om Swastiastu. Inggih. Ping ajeng, ajeng ring dané perbekel Désa Selat sané wisayang titiang, taler manggala sami sané banget wangiang titiang. Punika taler pamilet wimbakara masatua Bali krama istri sané tresna sihin titiang. Pertama, titiang marasa angayu bagia. Riantukan makasami tetiga pamilet sampun prasida tampil becik, tepuk tangan. Lan makasami pamilet niki pastika sampun ngamolihang jayanti. Ri bénjang warsa sané jagi rauh, pinunas titiang mangdané prawartaka ngrereh malih pamilet-pamilet sané tiosan, mangda wénten rasa berkompetensi ring pamilet krama istri niki. Riantukan niki manten momentum majeng ring ibu-ibu, wénten malih mapayas jegég di panggung. Kan tiban acepok gitu. Nah, mugi ja warsa sané jagi rauh, prasida pamiletnyané akéhan saking tiga. Riantukan tetujon Bulan Bahasa Bali niki ngamargiang mangda saking generasi alit ngantos lingsir tresna ring basa Bali. Sané mangkin, pertama aturan titiang majeng ring pamilet, sami sampun becik, sampun prasida dabdab alon ritatkala napi wastané ngamargiang satua punika. Sampun becik, sampun madaging gegendingan, sampun madaging taler basita paribasa. Sakadi kunyit di alas wau, kamban di sunduk, nika sampun nganutin tetikesan utawi agem-ageman anak masatua. Taler ring karakter sampun becik wau ring penokohan, ring penokohan buron sakadi Sang Lanjana nika kedis terik. Nah, sampun pamilet sareng sami, krama istri sareng sami, ritatkala mangkayang tokoh napi wastané Sang Lanjana, di sini kan carané, sakadi kedis cucuk wau, pun daging karakter penokohan ring suara ke cucuk, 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 cucuk. Nah, betul. Nah, indik niki wénten penambahan saking titiang, niki ring kekirangan-kekirangan dumugi prasida. Napi wastané ring lomba-lomba selanturnyané prasida kabenahin niki. Ring ritatkala pembukaan wau. Pembukaan wau sampunang wau masuk panggung, sampun nguncarang Om Swastiastu. Tiang nunas niki kuasai dumun audiens niki, ingat dumun punapi kondisi penonton, ampun siap kirang satua raga napi nénten. Om Swastiastu. Agak kénten mungkin terbawa bahasa ke satua selanturnyané, terus ada saya ke gesor, nggih. Kuasai dumun, tarik napas, ya, dulu, mangda prasida tenang, mangda satua punika. Taler ritatkala nguncarang judul. Nah, tiang nunas mangda volume suara agak ditinggikan, mangda sané mirengang uning. Tapi terus, tapi kurang satuan raga. Wau wénten kemudian sané kita kalau bicara judul juga, inggih intonasi suaranya nih agak rendah atau kurang satuan tiangé itu uning. Indayang. Nah, jani mémé masatua. Murdan satuan méméné Ni Tuung Uning. Nah, itu kan beda awak. Nggih. Raris ring penegasan karakter. Lah, ring ukuran ampun becik wau. Sakéwanten ritatkala dados karakter sané liang manusa, umpami dadi dadong, punika tegesang antuk suara karakter ampun pateh sakadi juru satua, nggih, pateh gitu. Jani koné Ni Tuung Uning ka umah dadongné. Makarya suara karakter dadong, tapi carané. Mungkin carané pang suara itu pang dadi dadong suara anak tua. Tapi dari tinggi, terus lipat pindahan itu ke belakang. Nah, cening, cening, Ni Tuung Uning. Dan dengan suara kita bisa menegaskan, dan yang menonton tuh pemirsa sareng sami itu ngerti, oh, mangkin nyén satuang dong, nyén satuang jadi Ni Tuung Uning, jadi nyén jadi, oh, jadi juru satua, nak mémé. Dan raris yén wénten interaksi sareng penonton utawi sang sané miarsayang, sakadi mataken, "Nah, cening-cening ajak makejang, apa to makamban di sunduk?" Santukan ibu-ibu mataken, bagian semeton utawi penonton iki nyautin, ampun langsung cawis, ah. "Apa to makamban di sunduk?" Bagian penonton. "Nah, cening-cening ajak makejang, apa to makamban di sunduk?" Adi sing ada dina mémé nang masaut. Nah, kénten sareng interaksi ampun langsung saut dina makamban di sunduk. Apa to makamban di sunduk? Makamban di sunduk. Kénten langsung nggih. Nah, sané mangkin pinyutan niki. Yang tukang niki pamilet Dharma Sraka sampun nyantos, dan sué ya. Jelang galah, jelangne. Ritatkala masatua, masatua nika nganggén bahasa informal dan formal. Ketika saya taler bebas niki, ampun seperti wacana utawi mapidarta. Nah, ada luturan satua. Koné itu ya. Nah, ke sekali madarma wacana utawi mapidarta. Nggih, punika manten saking titiang sané nangganin angga panuréksa saking Bangga Satua Krama Istri. Pamuput atur titiang, tiang nunas pangampura. Yéning wénten atur titiang sané nénten manut ring arsa, manggala sareng sami, milet sareng sami, titiang nunas geng rena pangampura. Dadi titiang atur titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, majeng ring para pamilet wimbakara masatua Bali Krama Istri. Inggih sampun sira sami ngamolihang jaya. Pacang kasobiahang sapisanan ring ungkuran. Nah, dadi, dadi. Blank otak. Paling 30 menit. Iya, itu lancar. Langsung aktif, Pak. Langsung aktif, Bapak kenal. Nah, nah. Selamat ya, Ibu. Inggih, Ida Dané para pamilet wimbakara Bulan Basa. Parikrama sané mangkin kalanturang antuk wimbakara Madarma Suaka. Majeng ring pamilet wimbakara Madarma Suaka, mangda sayaga ring ungkur panggung. Panuréksa ring Baga Darma Suaka, sané kapertama, Bapak I Gedé Anon Ramuara, S.Pd., S.Sn., M.Si., M.Ag., pinaka budayawan. Sané kaping kalih, Ibu Ayu Putri Suryaningrat, S.Sh., M.Hum., pinaka penyuluh Kementerian Agama. Sané kaping tiga, Bapak I Wayan Juliana, S.Sh., M.Hum., pinaka dosén staf Pungkuturan Singaraja. Inggih, riantukan para panuréksa sampun sayaga, parikrama wimbakara Madarma Suaka pacang kakawitin. Majeng ring pamilet sané ngamolihang nomor undi siki, mangda sayaga. Yéning sampun sayaga, galah katur. Nah, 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 nah. Lina. Lina. Ya. Ya. Lina aja. Matur suksma majeng ring Jero Mangku sané maraga suci, duaning Jero Mangku sampun puput ngastawayang upakara utawi bakti ring ajeng. Parikrama sané mangkin jagi kakawitin titiang. Inggih, Ida Dané sareng sami, keluarga purusa miwah pradana, wénten malih sané pacang patut pijantos. Inggih, Ida Dané para panglingsir, prayuga adat miwah dinas sané dahat kasumeang titiang, punika taler keluarga purusa miwah pradana sané kasumeang titiang, sané mangkin jagi ngamargiang parikrama pohara. Inggih, Ida Dané sareng sami, sadurung titiang matur-matur ring sareng-sareng resi bakti mangkin punika sané kuasa malarapan antuk pangastungkara. Om Swastiastu. Inggih, mangda titiang matur-matur, sané mangkin galah jagi titiang majeng ring keluarga pradana, uningayang. Napi sujatiné ketiga nami ngrauhin pakeluarga ring nami mangkin. Inggih, sekolah atur. Inggih, matur suksma titiang. Antuk galah sané kapica sané sujati titiang. Sadurung titiang wéntenang atur samatra, ngiring sareng-sareng nunas ica ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Utamanyané ring Ida Betara Betari sané mrika ring panjak niki, napi sané jagi wantah baos malih jebos, mangda prasida mawi kata tur memukelan antuk nguncarang panganjali matur. Om Swastiastu. Tapi majeng matur ring dané jero mangku sané sampun maraga suci, sané dahat wangiang titiang. Manggala adat lan dinas sané kasumeang titiang. Punika taler para panglingsir, pradana lanang istri, agung alit sané tresna sihin titiang. Sadurung titiang nguningayang tetujon titiang rauh rahinané mangkin, lugrayang titiang ngaturang suksmaning manah antuk panyanggra genah lan pisuguh sané sampun titiang ningehang déwék riin. Titiang niki mawasta Pan Gedé Jaya, pinaka panglingsir purusa. Sapangrauh titiang taler kasarengin olih Dané Manggala Adat lan dinas panglingsir titiang. Niki panyaman titiang Wayan Suntana Sumiasih. Ipun pinaka guru rupakan keponakan titiang I Gedé Anom. Inggih Ratu Ida Dané sareng sami sané prasida nyarengin parikrama rahinané mangkin. Titiang ngedep margi utawi unteng tetujon sapangrauh titiang rahinané mangkin sareng keluarga sareng sami, boya ja nénten tios wantah ngedep pamargi tigang rahina sampun lintang, inggih punika mapisedek. Manut samaya rahinané mangkin titiang sareng keluarga jagi nunas anak alit istri sané iriki sané mapesengan I Kadék Nari. Jagi kajangkep titiang sareng keponakan titiang I Gedé Anom. Sareng kalih minab sampun pada adung tur sumanggem jagi mamargiang grahasta asrama. Titiang nunas para panglingsir lan keluarga pradana sareng sami mangdané lédang nagingin pinunas titiang, mangdané anak alit prasida ketemu adung alaki rabi. Inggih, asapunika dumun atur titiang, sané mangkin galah wayah dipun. Suksma. Inggih, Ida Dané sareng sami, sané mangkin galah katur titiang majeng keluarga pradana nyawis minakadi pinunas saking keluarga purusa ipun. Inggih, galah katur titiang. Inggih, suksma antuk galah sané kapica ring titiang. Ratu Ida Dané sareng sami sané maha kuasa titiang. Sadurungnyané titiang atur-atur, ngiring sareng-sareng nunas ica ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, napi sané dados banten bobos jebos, prasida mamargi antar tur mamolihang napi sané bagian malarapan antuk pangastungkara panganjali. Om Swastiastu. Inggih ajeng jero mangku sané dahat titiang. Asapunika taler para manggala adat dan dinas sané dahat titiang. Panglingsir, pasemetonan, keluarga purusa, lanang istri, agung alit sané tresna sihin. Kapertama, swasti prapta rahajeng rauh atur titiang ring sapangrauh Ratu Ida Dané sareng sami, tur mangkin banget titiang nunas pangampura, ritatkala wénten panyanggra wiadin genah, asapunika taler pisuguh sané kirang pisan. Nunas titiang pangampura, inggih Ratu Ida Dané sareng sami keluarga purusa. Sadurungnyané titiang nyawis indik tetujon Ratu Ida Dané rauh ring pakukuhan titiang, lugrayang titiang dumun ningehang déwék, sapasira manten sané nyarengin titiang ring darma suaka ring galah becik puniki. Titiang kasarengin niki panglingsir titiang, klian adat titiang, wénten klian dinas titiang. Malih niki makakalih guru rekamanipun, bapanipun sané mawasta I Kadé Saja, sareng méménipun sané mawasta I Komang Ayu. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami, keluarga purusa. Iwau sampun piragi titiang indik tetujon Ratu Ida Dané rauh niki, uyogan tios, untengné pisan jagi mipasayang titiang madué keponakan sané mawasta I Kadé Ami. Manut baos duéné, ipun sampun anut atur mapitresna nincap jagi margiang grehasta asrama, punika mapikurenan ten sapunika. Inggih nyuwantah sapunika, mangkin mangkin dumun, mangda polih titiang mapitakén netesin ring keponakan titiang, napi sayuwakti sakadi baos duéné. Nah, Kadé, Kadé Sadia, nang kema nak Kadé ring anaké malu, né mapan ada para panglingsir uli Banjar Pacung Anyar, kapisaran nang lakar ngidih nang Kadé Kadé. Nang kema alih ring anaké malu. Hah? Mun alih tau Kadé, jadi mai. Inggih, Ratu Ida Dané para panglingsir, keluarga purusa, niki sampun keponakan titiang sané mawasta Kadé Anggis. Taler titiang nunas ring Ida Dané sareng sami, mangda nakénin keponakannyané napi sayuwakti. Anak istri niki sané rereh mriki. Nggih, ini kalah dosa. Nah, inggih, matur suksma. Mawali titiang ilang kalah bos-bos jagi netesin keponakan titiang sayuwakti. Nah, Gedé. Jani Pakdé matakon, apa saja anak istriné ané demen Gedé, tuh syarat Gedé lakar juang, lakar anggén Gedé kurenan. Yang bareng Pak Dé, jawab. Nggih, Pak Dé, sayuwakti, niki ampun dengan kenal terjadi. Oh, ya gitu. Ini boleh Pak Dé main. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami. Irapi wau sampun piragi sareng sami wantah patut anak istri niki sané anggéna kegilaan sareng keponakan titiang mawinan kapisanipun jagi ngajeng kurenan. Inggih, amunika riyin galah waliang titiang. Inggih, iwau sampun piragi titiang asapunapi pasaut keponakan duwé. Mungkin titiang malih nunas galah jebos jagi ngentesin sareng keponakan titiang sapunika. Nah, Kadék, Kadék Anggi, né Kadék sing bojog nyinakin ada para panglingsir rauh mai ngajak kéné pakiran Kadék né pangan sing awang masih nak mula saja Kadék seken-seken demen ngajak ia Ibu Gedé Anom sadang orang sandang kita ada panglingsir tu. Nang Kadék kéné orang ngajak pangan lalu. Nggih, Pak Man, Kadék nak seken demen ngajak Ibu Gedé. Inggih, sampun iwau piragi sareng-sareng sapunika. Wantah sayuwakti pun demen seneng wantah sampun ogenan kocap kénten. Titiang saking warga Pradana wantah nyerahang sapunika. Asapunapi tumuli jebos. Inggih, asapunika titiang matur. Malah ponak titiang sapunika. Baos durusang. Inggih, duaning sampun kapiarsayang tur mari kita sami sang sané rabi, punika taler sampun kacawis minakadi pinunas keluarga purusa wau, nyawis minakadi penumpang keluarga pradana. Inggih, dalam. Inggih, para panglingsir keluarga pradana sareng sami. Angayu bagia pisan. Kadi kasiratan tirta sanjiwani manah titiang. Disampuné kadagingin minakadi pinunas titiang, asapunika wantah dahat suksmaning manah titiang. Sané mangkin titiang saking keluarga purusa jagi wénten suksrah ring keluarga pradana ring Ni Kadék Anggi, mangdané wénten cihna pangikat semaya anak alit sareng kalih. Nah, jadi itu masih Kadék ajak bapak jadi. Ini tahu bapak. Ya, bakal jadi raga nyaluk pada lagi-lagi. Ini ada seserahan dari Kadék pinaka pangikat semaya raga dua. Iya, Gede. Nah, jani, nah, Mén Gedé, aturang keluarga purusa sukserahan, apang ada cihna iraga keluarga purusa mapawaran sareng keluarga. Nah, Kadék yang gedé, yang ini negak di samping pantai. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami. Mangkin mawali titiang nunas galah malih bos-bos nglaturin dudonan pamargin titiang. Rahinané mangkin inggih punika risampuné titiang polih nglangkilin anak lingsir ring griya tur nunas laca-laca sapunika. Rahinané mangkin Ni Kadék Anggi jagi pamitin titiang ring Batara Guru lan Batara Kawitan ring pamrajan niki. Tur disampuné wusan Kadék Anggi madéwa saksi tur manusa saksi iriki, Ni Kadék Anggi jagi ajak titiang budal ka Batu Anyar. Disampuné rauh ring pakubon titiang, anak alit sareng kalih jagi makalan-kalan tur ngamargiang upakara Widi Wedana. Mawinan sapunika, titiang nunas ring panglingsir lan keluarga pradana sareng sami, mangda nyarengin nyaksiang anak alit sareng kalih ngamargiang utawi natab upakara Widi Wedana ngantos puput sapunika. Nika mawinan banget pinunas titiang mangdané prasida nyarengin pamargin anak alit sareng kalih. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami, wantah sapunika titiang prasida matur rahinané mangkin, kirang langkung minab wénten atur titiang nénten manut ring arsa, banget tunasan titiang pangampura pinaka wasananing atur puputin titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Galah waliang titiang majeng ring pangenter baos. Inggih, Ida Dané para panglingsir, guru-guru adat miwah dinas, punika taler keluarga purusa miwah pradana, duaning pamargi juang kajuang kacupané tur masuk serah langkung tresna sampun puput kamargiang, sané mangkin. Inggih, Ratu Ida Pradana, dinas makasami. Iwau sampun piragi titiang pamargi salanturnyané, titiang ring keluarga pradana wantah maseserah asapunapi bolah-balih adaté irika. Nanging ring pamargi adaté iriki wénten minakadi pasuaran butul, manut minakita utawi pararem, malih bos-bos jagi serah titiang antuk ring juru adat titiang nguningayang indik punika. Cutetnyané titiang ring keluarga pradana, maseserah asapunapi pamargi salanturnyané. Inggih Ratu Ida Dané sareng sami sané dahat titiang. Wantah asapunika sané prasida titiang matur, tur nanging banget tiang nunas guna pangampura, ritatkala wénten atur titiang ten arsa, banget titiang nunas guna pangampura. Pinaka wasanan atur, puputan titiang, atur titiang, atur parama santi. Om Santi, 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 Om. Galah, galah titiang pangenter baos durusang. Inggih, sané mangkin galah titiang majeng ring manggala adat miwah dinas sapunika mangkasa. Untuk galah titiang. Matur suksma majeng ring pangenter baos, dané jero mangku, sané pamasuci, semenang titiang, para manggala, para panglingsir, semeton lanang istri, miwah dapati makakalih sané kasumenang titiang. Om Swastiastu. Sampun sarengan titiang, patut sareng magendu wirasa ring parikrama pawaktu niki. Sakéwanten titiang nénten uning maparibasa sané becik, Makasami piragiang titiang sampun pada cupu, sané mawiwit saking Sulut Asih, sang kalih sané rabi-rabi. Kawéntenan kadi punika, titiang pinaka manggala banjar adat, purun nyaksiang, purun maosang, mungguing pawiwahan sang kalih sampun mangun putra desa. Lugrayang taler titiang ngucapin rahayu bagia utawi selamat menempuh hidup baru ring sang rabi-rabi. Inggih, duaning pawiwahan puniki sampun manut dudonan pamargi, sangkaning pada arsa, nénten-nénten kepaksaan, dadosné purun titiang pinaka musa saksi, pawiwahan puniki sampun mawasta sah. Dados ngawit mangkin, ring rahina Soma, Umanis Kususang, pinanggal 19 Februari 2024, Kadék Anggi, lepas titiang saking Bebanjaran Mekarsari, katur ring Tiang Adat Ujung Anyar. Mangda kaunggahin ring Ilikita dados krama anyar irika. Inggih, duaning ring Bebanjaran titiang, wénten pararem, sang sapasira sané milar banjar, sangkaning mawiwaha, sang sané ngambil keni panebas suaran gendongan, maageng 12.000 rupiah. Ampura, boya titiang atur krama titiang, surat punika, puniki sangkaning pararem sané sampun mamargi saking sué. Wantah kadi sapunika, titiang prasida matur ring galah sané becik puniki, pamuput atur lugrayang titiang nglanturang parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, untuk manggala dinas, urusan. Suksma atur titiang majeng ring pangenter baos, inggih galah sané sampun kapica. Sadurung titiang matur mantra, lugrayang titiang ngaturang pangastungkara pamit punia. Om Swastiastu. Pinih ajeng dané jero mangku sané sampun pinaka suci sané prajuru adat lan dinas saking Banjar Pacung Lanang sané wangiang titiang. Sabau titiang, tiang Banjar Adat Mekarsari sané naler wangiang titiang. Panglingsir utawi pasemetonan keluarga saking purusa lan pradana sané tresna sihin. Sakadi bebaosan sané wau sampun pirengang titiang, sampun becik tur sampun kanduk, pada nyungkemin bebaosan inggihan hubungan. Tiang ring galahé puniki, taler nyarengin pinaka manusa saksi, mangdané sang makakalih ngawinang karahayuan sané patut ring sajeroning agama, dresta adat lan dinas, kabénjang hukum. Utawi titiang ngucapang selamat menempuh hidup baru, majeng ring mempelai makakalih. Titiang nénten akéh matur ring galahé puniki, titiang nyutetin Ni Kadék Anggi, ngawit dina puniki, Senin, tanggal 19 Februari tahun 2024, lepas titiang lan aturan titiang ring tiang Banjar Dinas Banjar Pacung Lanang. Mangdané kaunggahan ring administrasi Bapak pinaka penambahan penduduk utawi cacah jiwa. Nggih, pinaka piteket titiang ngayah ring dinas, rahina puniki mempelai sampun mawasta sah marabian ring sajeroning adat lan agama. Titiang nunas mangdané sah naler ring hukum pinaka warga negara, nglanturang ngaryanin akta perkawinan ring Catatan Sipil. Mangdané pawiwahan puniki mawasta sah ring adat lan agama utawi sah ring hukum pinaka warga negara Republik Indonesia. Nggih, asapunika sida titiang matur ring galahé puniki, yéning wénten saut lan iwang titiang matur, titiang nunas kamargiang. Puputang titiang matur parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Nggih, indik galah waliang titiang matur. Nggih, matur titiang ring manggala adat, Wah Dinas Banjar Mekarsari, duaning sampun sah melepas secara adat, Wah Dinas, nak alit puniki, sané mangkin galah katur titiang majeng ring manggala adat, Wah Dinas Banjar Pacung Lanang. Inggih, untuk galah katur titiang. Nggih, suksma sané kapicor titiang. Sadurungé titiang matur pamantra rumiyin, titiang matur pamantra rumiyin. Om Swastiastu. Sampun sudarman, titiang matur sareng beduwi rasa ring parikrama paluan puniki, sakéwanten titiang nénten uning beduwi rasa sané becik, sami, titiang sampun terus simpul. Sané mawiwit saking saur asih, sing saking saur asih ring sang laki rabi. Jauh sakéwanten, kali punika, titiang pinaka ngluwanan purun sareng nyaksiang saha purun maosang, mungguing pawahé niki sampun manggeh utawi sah. Inggih, panglayang para titiang, titiang ngucapin awiwadya, utawi selamat menempuh hidup baru, ring sang kalih sané laki rabi. Duaning pawahan niki sampun manut, ring pamargi, sangkaning pada arsa, nénten unsur paksaan, dadosné purun titiang pinaka mangsa saksi, pawiwahan niki sampun wasta sah. Dadosné ngawit ring rahina Soma Umanis wuku Sungsang, pinanggal 19 Februari, warsa 2024, I Kadék Anggi, trima titiang saking Banjaran Mekarsari, jagi kaokahan titiang ring kita, pinaka krama anyar Banjar Sunganyar. Nggih, iwau piranti titiang, wénten pararan sang sapasira sané nilar banjar, sang kani nugraha, sang sané ngambil keni suarang penebas gendongan, mageng 12 kali rupiah. Titiang siaga nadingin para punika, para jebos jadi aturan titiang ring Kecamatan Banjar Sunganyar. Ritatkala wénten maos titiang sané manut, titiang nunas gong nunas sampura, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Inggih, para dinas urusan. Inggih, suksma antuk galah sané kapaica titiang. Sadurung titiang nénten atur, panyawis saking Kadinas Mekarsari, lugrayang titiang atur pangastungkara pinaka rumah. Om Swastiastu. Jero Mangku sané iraga suci, sané wangun wangiang titiang, para manggala adat dan dinas sané wangun wangiang titiang, para panglingsir, semeton lan keluarga purusa, sané wangun wangiang titiang. Ring sasampuné wau titiang iraga baos saking keluarga purusa lan pramana, dadosné pawiwahan puniki sampun manut pesta utawi agama, saling pada tresna, ten wénten unsur paksaan utawi pawiwahan pada arsa. Duaning punika titiang purun pinaka saksi nyaksiang sang kalih sampun mawasta sah. Duaning iwau status Kadék Anggi sampun kalepas antuk Klian Dinas Mekarsari, ngawit rahina mangkin status cacah jiwa Kadék Anggi trima titiang pinaka krama anyar ring Banjar Dinas Pacung Anyar. Duaning manut undang-undang pernikahan, pawiwahan sampun mawasta sah yéning sampun madué akta perkawinan utawi tercatat ring Dinas Catatan Sipil. Titiang nunas majeng mempelai sareng kalih mangda gelisang ngaryanin akta perkawinan. Indik persyaratan akta perkawinan punika titiang nunas majeng ring Klian Dinas Mekarsari mangda mapaica minakadi surat keterangan belum pernah menikah, surat pindah kaanggén nyangkepin administrasi ngaryanin akta perkawinan. Inggih, majeng mempelai sareng kalih, selamat menempuh hidup baru, mugi langgeng kanti riwekasan. Amunika prasida atur titiang, yéning wénten iwang atur titiang, pisanan gong guruna sampura, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Indik galah tiang waliang cara pengkorban. Inggih, untuk manggala urusan. Majeng ring manggala dinas, jurusan. Inggih, Ida dané sareng sami, sané mangkin galah puputang titiang majeng ring panglingsir Pranda Pradana, ngicénin piteket-piteket majeng ring anak alit panggih. Inggih, galah. Inggih, matur suksma antuk galah sané sampun kapaica ring titiang. Sadurung titiang jagi matur, lugrayang titiang, titiang jagi ngaturang pangastungkara dumogi Ida Sang Hyang Parama Kawi ledang ugi ngicén sareng sami kerahayuan. Om Swastiastu. Inggih, pidaging daweg titiang kaping ajeng mantuka jero mangku sané maraga suci sané wangiang titiang. Taler manggala adat lan dinas purusa lan pradana sané wangiang titiang. Asapunika taler panglingsir saha semeton lanang istri atur alit sané wangiang titiang. Ring rahina sané becik puniki, titiang jagi wénten pikarsa, mangda wénten piteket sareng kalih, inggih titiang akidik kémanten, pamekasnyané ring keponakan titiang niki dulu. Kadék, Kadék Anggi, pirengin ja bapa malu. Kadék jani suba madan ngantén ajak I Gedé Anom. Bapa sing sajan nyidang mekelin Kadék ban arta brana. Bapa tuah nyidang mekelin Kadék ban munyi, ban tutur. Nah, jani Kadék suba madan magama tua, ja pesan nyén laksana cara nak bajang. Bangun tengai, demen melali, engsap tanggung jawab. Yén suba nak madan magama tua, anak berat tanggung jawabné. Tanggung jawab ngajak kurenan, tanggung jawab ngajak keluarga. Yén besik pemilik bapa, disubané Kadék suba ngoyong ditu, kénkén ja polah balik presta ditu, Kadék pang ngajak, pang bisa nuutin. Nah, amuka nyén bapa ngidang kali Kadék, Kadék nak suba madan beli, suba nawang ané cén ané beneh, ané cén ané pelih. Nah, kéto né malu, Dék. Jani, bapa ngidih jak Gedé Anom. Gedé, irengin bapa. Bapa ngidih né Gedé, ringuang ya I Kadék. I Kadék nak jelema belog, yo. Urukin I Kadék, pang bisa ya ditu. Besik pangidih bapa. Yén dadi idih, pang acepok Gedé né acara-cara janiné. Cara munyin Gedé busan, Gedé ngorang tresna ajak I Kadék Anggi. Pangidih bapa, kénkén ja tresna kapertama Gedé tekén I Kadék Anggi. Itu terusnya. Nah, amun to yén bapa ngidang paling Gedé jak Kadék, astungkara Gedé jak Kadék nanggung di rumah. Inggih, para panglingsir saha semeton sareng sami, banget titiang nunas, duaning keponakan titiang niki jadma belog. Jelemé sampun ja kelih, indik kaweruhané janten kirang pisan. Sakadi sesengan titiang niki, titiang jagi nyukserahang sakadi kumpul majeng ring para panglingsir sami, mangda dados marang saining nyanyi, mangda ipun dados marupa ring. Inggih, asapunika pakidik titiang matur, kirang langkung titiang nunas geng sinampura, pinaka wasananing atur, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih galah wayang titiang majeng ring pangenter baos. Inggih, sané mangkin galah atur titiang majeng ring panglingsir keluarga purusa. Inggih, galah atur titiang. Inggih, suksma majeng galah sané sampun kapica majeng titiang. Sadurung titiang matur, nutrayang titiang aturang pangastungkara panganjali. Om Swastiastu. Kapertama, majeng ring juru mangku, sané sampun maraga suci, sané sampun titiang. Para manggala adat lan dinas, sané kusumayang titiang, utamanyané keluarga purusa lan pradana sané ping banget tresna sihin titiang. Minakadi wénten pikasa majeng titiang, ngwéntenang piteket amatra majeng ring sang anaké alit, mangda sida wénten bekelipun nyalanang swadarmané purana. Di Anom, dingehang jani bapa. Ané jani Gedé nak suba nyén madan kurenan, ajak Gedé. Tugas Kadék, tugas Gedé nak ngancan pemerahan jani. Éngkén swadarman Gedé dadi kurenan Kadék itu. Nah, tuah ruruh ngalih penempa jiwa, apang ada nyén anggo Gedé mekelin raga, mekelin somah, lan pianak, nanging da nyén kanti Gedé engsap kén swadarma masimakrama, yén suba nyén nyama braya tresna sihin Gedé, tuh nyén nyama kasugihan sané utama. Besik. Jadi, bapa Gedé, mungkin ja baktin Gedé ngajak guru pakan Gedé ya, apa patuh masalah dunia. Baktin Gedé, yakni matuan Gedé ya, masih sekadi anak orahan, cara ngajak cara Gedé. Isin ya bakat ajeng Gedé, urip nih bakat utang. Ané artiné disubané bakat Gedé, panakné engsap Gedé ngajak reraman. Nah, itu nyén masih ada, jani ada nak suba masih madan jatuh karma, nyalanin swadarma, nyén kurenan ajak Gedé. Amun ja masih gedén tresnan, kadén ajak Gedé. Sadang masih nyentuh limpahan, tekén matua, tekén ipah, lan sané tiosan. Yadiastun yén kadék kal matinggal, yén uli natah dini, sing yén dadi kadék usah tekén rerama, tekén guru pakan kadék. Santukan kadék sing yén naur kapiutang tekén rerama. Napi besik yén paling ingatin tresnan kadék ngajak kurenan antuk, harus yén kedulurin antuk jujur lan satia. Nah, amonto nggih yén lempung idang nuturin gedé, nuturin kadék. Jani mungkin sanyidannyané kadék kanyalan ngajak gedé, nah, bareng-bareng begitu jadua belajar saling ngenepin. Inggih, asapunika wénten titiang matur, minakadi wénten atur titiang sané nénten manut ring arsa, titiang nunas ring banget geng nunas sinampura. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Inggih. Di dalam kualian. Wénten malih sané. Inggih, ida dané sareng sami, duaning pamargi juang kajuang muah pawarana sampun puput kabagia, parikrama sané mangkin jagi kapuputang titiang. Titiang selaku pamungkah baos, nunas pangampura, pangampura, yéning wénten atur titiang sané manut ring arsa, sané mangkin jagi kapuputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Inggih, sadurung mangkani, duaning ring sisi kulon sampun kasiaga Pura Samatra, majeng ring jero mangku, prajuru adat, miwah dinas, ngiring matangi dumun, ngiring sareng-sareng matangi. Sané mangkin kalanturang antuk pamireng sané madué gambar gumi kalih. Mangda sayaga. Yéning sampun sayaga, galah agung. Inggih, titiang nunas galah tugas. Santukan nanti pemasuhan sampun tugas saya ring itu. Parikrama ring rahina mangkin, jagi macam-macam. Awak titiang majeng ring semeton sami, nu wénten sané pacang dados malih. Jadi, wénten, tapi salah titiang jagi bantu ngatur. Sadurungne urayang titiang mengenai duet, titiang wasta I Madé Surawan, titiang sami ring rahina becik puniki ngénter bebaosan ring rahina becik puniki. Ida dané semeton sami, ida dané jero mangku sané kongén titiang, para manggala adat lan manggala dinas sané kongén titiang, para panglingsir semeton sami sané rauh iriki, sané kasumayang titiang, para semeton lanang istri sané rauh iriki, sané tresna kasih titiang. Ayu bagia, ring titiang, Ida Sang Hyang Widhi Wasa, sangkaning sih kasuécan Ida, iraga prasida mapumpul iriki ring rahina sané becik puniki. Mula titiang matur suksma majeng ring Ida dané sareng sami, santukan sampun prasida masadu ajeng ring titiang iriki ring parikrama Dharma Suaka, duang teduang lan mapawarang. Inggih, Ida dané sareng sami, ngiring iraga nénten surut-surut, nunas ica ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Napi sané jagi kabaosang malih jebos, mangda nemu napi larapan antuk uncaran pangastungkara buin. Om Swastiastu. Inggih, Ida dané sareng sami, mangda nénten akéh titiang matur, sané mangkin sampun wénten ring ajeng semeton, panglingsir titiang, saking Selat Anyar, titiang dadi nakénan negesin malih. Napi sujatin tujonnyané rauh ring patembung titiang iriki, Banjar Bulu Pamisaan. Inggih, inggih galah aturang titiang. Matur suksma, majeng ring pamrebaos, untuk galah, untuk titiang. Sadurunge titiang ngaturang atur, ngiring dumun sareng sami nunas ica majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, dumugi sangkan luar nugrahan Ida, iraga sareng sami puniki ngamolihang karahayuan lan karahajengan. Taler nunas ica majeng ring sesuunan sareng sami, tumekasnyane sesuunan sane malingga puniki ring pamrajan mriki, nah, napi sane kabaos malih jebos, ngamolihang sane kapian, antar, labda karya, sida-sida ridon, nglaksanayang puja pangastuti panganjali mangkin. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Dane jero mangku, maraga eka jati, sane dahat suciang titiang, titiang matur parama suksma, duaning sampun ngastawayang ida wanginé sane wau. Pramangkala, manggala adat, lan manggala dinas, maka kalih niki ring keluarga Pradana lan keluarga Purusa, sane sampun sida rauh ring rahina sane mangkin puniki, sane dahat wangiang titiang. Para panglingsir, kasarengin paiketan semeton jumah niki, lanang istri, sane dahat wangiang titiang. Punika taler Para panglingsir, kasarengin pasemetonan titiang ring keluarga titiang ring Banjar Selat Anyar, sané sampun sida nyarengin ring galah puniki, sané taler wangiang titiang. Pamekasnyané, Ratu Ida Dané, para uleman sané sampun sida rauh ring galah puniki, sané tresna lan asih titiang. Dan titiang ngangganin keluarga titiang ngaturang parama suksma majeng ring panglingsir kasarengin paikan semeton jemaat riki sampun nyeledan nyanggra sapangrauh titiang sané mangkin antuk Brahma lan genah sané becik sapunika. Napi sané pacumawis sané wau, tan lali taler titiang nunas agung pangampura duaning sapangrauh titiang kasareng keluarga titiang sampun ngungkung ngogah kawéntenan panglingsir kasareng paikan semeton jumah mriki pastika sampun tuang pikobet ring sajeroning angga sapunika. Malih pisan titiang nglungsur geng pangampura. Nah, raris nglantur, duaning wau wénten pitakén saking pangénter baos duéné, sadurung titiang cawis, lugrayang titiang nyinahang dumun, sira-sira manten ngiring titiang nyarengin titiang ring galah becik puniki, masadu ajeng sareng panglingsir kasarengin paikan semeton jumah mriki, nyepukin inggihan rasa ring sajeroning acara sakadi mangkin sapunika. Nah, titiang niki wantah kapakusara ring keluarga titiang, dados juru raos, nggih, panglingsir sapunika, ngawastan titiang I Nyoman Adi Parta. Nah, yang tugas titiang, titiang ngiring-ngiring ring keluarga titiang, Pak Yuk. Nah, titiang taler kasarengin panglingsir titiang taler ring keluarga titiang, nggih, tiang adi niki. Wastannyané I Madé Karyana. Nah, ring tengen titiang puniki, niki wantah manggala adat titiang ring Banjar Selat. Sané mawasta I Wayan Gina. Nah, ring ukur ring tengen titiang punika wantah manggala dinas titiang ring Banjar Selat Anyar, sané mawasta I Kadék Panji. Nah, ring tiwa titiang puniki, niki peponakan titiang, niki nangge titiang panak, taler sané mawasta I Madé Sunu Widya Andika. Nah, niki sampun dados bandang bebaos paling bos. Nah, ring ungkur titiang niki, niki buka kalih lanang istri, niki wantah guru rupakaipun, bena tiang I Madé, sané lanang mawasta I Madé Sunarta Antara, sané istri mawasta Ni Madé Andi. Nah, tios ring punika niki wantah sami wantah adi-adi titiang, misan minder titiang ring Banjar Selat Anyar. Nah, sapangrauh titiangé ring galah becik puniki, titiang wantah ngedut pamargin titiang ring tigang rahina sampun lintang, nah, duaning titiang sareng guru pakanipun tiang Madé, sampun wénten acara masedek utawi nglunggu ring keluarga jumah niki sapunika. Nah, duaning kapisarak manah titiang sakadi mangkin, nah, duaning titiang madué pianak, nah, duaning ipun polih sadok, titiang sareng guru pakanipun, nah, kocap niki, pianak titiang puniki, madué gegelan, tur kalipun tresna, sareng anak alit jumah niki, utawi anak istri jumah niki, sané mawasta Ni Putu Bella Mayuni. Kan gedé. Nah, duaning sapunika, ageng pitunas titiang mangkin majeng ring panglingsir, kasarengin paikan semeton jumah niki, mangda sida ngicén baos, ngicén pamargi, duaning anak alit jumah niki, kal jagi tunas titiang ring rahina sané mangkin, Kal jagi tepuk tangan titiang sareng pianak titiangé Madé, mangda sida nginjak kauripanyané, dados minangka alaki rabi. Inggih sapunika sida titiang matur, riyin majeng ring Isin kasareng painten semeton jumah niki, nang bos, ini kami pakai kesatan kau isinya, kita kalau tidur, kita atur mati semeton. Jadi, apa ya, ini Bang Bos? Nggih, suksma majeng ring pangasih titiang saking Karanganyar, sampun ninggalin napi saking dados tujuannyané rauh mriki ring pakubuan titiang. Nika wantah patut pamarginyané tigang rahina sampun lintang. Jagi nelitanganan anak alit, I Madé Sunu sareng wargi titiang ngriki, Putu Nirwana niki. Sané mangkin, ageng pinunas titiang majeng ring panglingsir titiang ngriki, mangda nyawis napi sané dados pinunas panglingsir titiang saking Selat Anyar. Nggih, galah jalan titiang. Inggih, suksma inggih galah sané sampun kapica ring padéwékan titiang. Jagi wénten inatur samatra menawi ta kawéntenan semeton saking Selat Anyar rauh titiang mriki. Ring galah mriki. Tan lali kaping ajeng titiang nunas geng rena pangampura. Menawi ta wénten indik panyangga keluarga titiang sané wénten manut ring sajeroning arsa sané kaping kalih. Indik kawéntenan genah menawi ta kosek kawéntenane aksamayang taler ruwénan sareng wantah sapuniki kawéntenane. Lanturang titiang mangkin rasa angwibagia manah titiang ring galah becik puniki panglingsir titiang saking Selat Anyar taler ring wewidangan Bupati Sesanan. Prasida kasadu ajeng nyepuhin inggihan napi sané sampun katempuan ring acara nyedek tigang rahina sané sampun lintang. Dumadak kasanggan pasuécan Ida Sang Hyang Widhi Wasa, prasida ngamolihang pamargi sané antar rahayu sida sidaning don nglarang antuk pamargi. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Dané jero mangku sané maraga suci, sané wangiang titiang. Panglingsir lanang istri saking keluarga purusa, lanang istri saking keluarga purana, taler sané wangiang titiang. Manggala adat lan dinas saking keluarga purusa, taler manggala adat lan dinas saking keluarga purana, sané wangiang titiang. Paiketan pasemetonan ageng saking Selat Anyar, taler paiketan semeton titiang ring Banjar Teluk Babi, sané wangiang titiang, sané nénten prasida caca titiang saking. Nggih, lanturang titiang malih. Uningin ring ngaran, saking uningin ring rupa, saking nénten uning ring ngaran, dan becik kerja kala iraga nyalanang swadarma, madarma swaga. Sané mangkin, tiang nunas galah agos-gos, jagi nyinahang déwék tiang. Taler nyinahang guru adat lan dinas taler panglingsir sané sampun prasida rauh titiang ring galah becik. Titiang pinaka panyelegi keluarga titiang niki, sapunika anggona rama titiang. Aran titiang I Wayan Wirata. Nika sané munggah ring KTP, sakéwanten wénten wargi titiang niki ngaun-ngaun tiang Pak Asyam kebungkusan titiang. Nah, ring piwogian niki wénten titiang wantah adin tiang niki, sapunika guru patang niku niki, Putu Mela. Aran niku I Ketut Widiana. Nah, ring kiwa Ketut Widiana, nénten ja tios wantah manggala adat titiang. Wastanipun I Wayan Krisna. Nah, ring iwa Wayan Krisna, nika manggala dinas sidang nika wastanipun I Putu Ngopa. Nah, ring ungkur titiang sané lanang istri niki, nénten titiang wantah rerahmanipun I Putu Melah sané lanang, aranipun I Nyoman Limbok. Sané istri, aranipun Ni Nyoman Lestari. Ring ungkuripun paiketan semeton titiang sané kasuda kami titiang ring galah. Nah, sané mangkin icang titiang malih. Iwau sampun titiang miragi mireng indik sapangrauh panglingsir calon manggala adat lan dinas saking Widang Selat Anyar, rauh titiang puniki, tetujonné wantah ngetut indik pamargi pasedekan tigang rahina sané sampun lintang, inggih punika ngidih ipun pianak tiang Putu Melah pacang ketemuan tangan sareng anak alit dados alaki-laki. Titiang pinaka guru repakanipun nénten ja wénten manah titiang nyogok ngedek kapitresnanipun, yan mulan ipun sayuwakti tresna sané mangkin dengan titiang nunas galah atos. Riantuk saking uning tiang ingat-ingat pianak tiang Putu Melah kan wénten niki. Mangda nénten wénten manah warna ring segeran kayun bangsa uning dados panglingsir titiang saking Widang Selat Anyar sané Putu Melah. Punapi nggih perawakipun, punapi nggih. Nggih, titiang nunas galah sareng rerehmanipun. Niki titiang rauh Putu Melah. Nah, nang kaum panangan ada panglingsir Widang Selat Anyar, indik waktu dan dia, pang sida saja yang ini ngajak panglingsir Widang Selat Anyar. Duh, mun alih anaké kudu lo, pang tekan di tengah udah di kuping dia, pang sing nyelapong. Inggih, Ratu Ida Dané panglingsir titiang saking Selat Anyar pada manggala dinas manggala adat sampun. Ring arep panglingsir niki sampun pianak tiang Putu Melah, perawakan niki, ini rupanipun niki. Sané mangkin, titiang pacang ngicén galah majeng ring panglingsir saking Selat Anyar, indayang saking anak alit. Napi patut panak tiangé niki, I Putu Melah sané jagi rereh luruh niki, pacang katangan sareng anak alit, dados alit. Nggih, terus. Nggih, nggih, tuan sapunika, wau titiang majeng ring panglingsir jumah niki. Ampura nunas titiang netes dulu niki pianak titiang, wantah sakadi nunas kucit wadah karung. Menjadi ring karung niki mah kucit daging nggih. Kuluk dadosné. Nah, Madé, duaning Madé suba kacunduk ngajak anak istri, buat ini jalan. Seken diarep Madé ini, anak istri mawasta Ni Putu Melah ini, terjadi idih Madé kelawan Madé kuat. Ini doa sapunika, wau atur pianak titiang, termasuk yastu kisi-kisi, indik sapunika, menawi sampun kurang ring kondisi sareng paikad semeton jumah niki. Duaning jati sapuniki, anak alit ring ajeng titiang puniki, sané mawasta Ni Putu Melah Malini, Dan jagi tepuk tangan titiang sareng pianak titiang Madé, mangda sida nincapang kauripannyane dados panyangkepan alam di sedaya. Nggih, sapunika sida titiang nyawis, ya, pilakian macam pengikut di rumah ini, sami mangkin kalah malih. Inggih, Ratu Ida Dane panglingsir titiang saking keluarga purusa. Menawi di wau sampun tiang miragi inggih pesaut pianak anak ngalih wantah sayuwakti pianak tiang sane dadi rereh mriki, inggih mriki dadi. Nah, sane mangkin tiang nunas galah bos-bos sareng panglingsir titiang saking Kangin. Tiang pacang netes pianak titiang Putu Mela, pianak pun, tiang pun. Lho, ada patakon apa kene? Apa seken Made Sunu akan gegelan luhek budi selatnya? Orang. Nah, ne ada patakon apa besik kene lo, besik kene lo? Apa mulan sangkaning tresna asih lo ngajak Made Sunu? Apa ada kepaksa di pelakon ini? Nah, orang ajak apa? Ampura sedurungnyane, Meme, Bapa, miwah anak yang sareng sami. Wan ada di penambah Bapa punika itu, mangkin jagi jari sedih. Kenging Pa, yen raosang inggih tresna, tiang sampun purun gegayuhan sareng Meme. Tiang sareng kalih tresna sakademen, tur ampun tresna paksa apan tiang ngajak Meme. Yen sayuwakti mangkin tiang jagi ketemu tangan sareng Meme, titiang ngiring, Pa. Inggih, Ratu Ida Dane panglingsir titiang saking keluarga purusa. Mangkala ada, menawi sampun ngaksi. Napi sane sampun kabaosang saking pianak titiang wantah sayuwakti, ipun sangkaning tresna asih sareng anake alit Made Sunu. Nah, yen mangkin titiang dados reramanipun, nenten wenten atakut-takutan manah titiang dadi ngegatin kapitresnanipun sareng Made Sunu. Nah, sane mangkin cutetang tiang sampun nagingin napi sane dados pikasa sampun rauh panglingsir titiang saking Selat Anyar, ngidih ipun ngangge alaki rabi. Dumadak pisanggah pasuecan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Prasida mamulihang pamargi sane antar rahayu, yen raos naas sakadi mangkin, menjalani rumah tangga sampai kakek nenek ngantos ring wekasan. Kan nika mulan sane kapian keluarga saking purusa, keluarga titiang perdana. Nggih, wantah asapunika dumun apalet sane prasida aturan titiang saking keluarga purusa. Nah, menawi wenten atur utawi laksana titiang sane nenten manut menggah ring sajeroning arsa, ring sajeroning pikayun, ping banget titiang nunas ageng rena pangampura. Sane mangkin, mangda prasida kamargiang napi salanturnyane dalam oleh Nggih, terus, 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 terus. Nggih, semua ada ring panglingsir titiang, ring perdana, sampun nulis, tur mangkin napi sane dados tunas panglingsir titiang ring purusa. Iwau taler sampun panglingsir titiang ngaritetes anake kalih punika sangkaning tresna jagi jangkepan alaki rabi. Sane mangkin, galah malih walian titiang ring panglingsir purusa mangda nguningayang napi-napi dudonan acara selanturnya. Nggih, titiang galah acara titiang. Ya. Marasa ayu bagia, manah titiang ring kongres adi mangkin puniki. Miragi, mireng, napi baos panglingsir wau. ring Siwa Duara titiang puniki, genah titiang napi sampun pedati sapunika. Malih pisan titiang matur suksma. Tan lali taler titiang nganggé guru pakanipun biar titiang tadi matur suksma, napi sané kadi tunas ring tiang pun sampun pedati pun sapunika. Nah, duaning pemawasta sané wau sampun mawasta nunggu, sampun mawasta sida pedati nggih sapunika. Sané mangkin titiang uningayang ida acara selanturnyane acara pangikat semaya, pangikat tresna antuk acara tukar cincin. Mugi-mugi ring acara puniki prasida alih-alih puniki margiang rasa sama nglanturang kauripannyane mangda sida langgeng bagia ngantos ringkasan. Nggih, sané mangkin galah katur ring tempat lima kali mangda sida langgeng jebos, jagi wénten cincin pesanan guru wananipun sepisanan sujarahan kuarangan sepisanan. Sané mangkin galah katur. Madé Sunu, rumah panak bapa. Yén alih bapa nyén di pawayangané, banyak Betara Sang Hyang Wama kasandingi Dewi Sita, Rana Madé Batu, kanti mati, tinggal. Bapa ngidih kapining Madé, bapa mani olas kapining Madé, rimah sajan panak bapa I Putu, uling kenik bapa mating-mating I Putu, uling mubarak kanti kelih buka jani, itu rasa sayang bapa I Putu, itu masih méméné, adi rasa magantung kok ate, nglaksanayang I Putu, sing yén suud-suud, rasa sayang bapa niki pianak, nggih. Itu masih Putu, bapa memang diolah, masih ngéngkén ajak kamu pakai mati kawan Putu. Putu jani suba madan kawan dua, sing jadi Putu, ningalin nak wani ané bagus, Kedasa, apa Putu jani suba madan kawan dua. Ingatlah dunia itu, mapan jani, bapa anggon kurang ngobrol, sing sangat bisa ngomong, untuk ini penting apa, pianak, ya, kalau, Iya. Tapi dari sini kan ada ini ada pinaka pasusuran ini, ada tekening pinaka pamuput sarwa. Iya, kapitresnan beli marep tekening ané lurah, ané lurah, tukar cincin lagi. Ini yang sampun, tadi sebenarnya sesuatu orang sebenarnya. Ini yang sampun, ada sampun. Itu, itu. Ampura, niki majeng ring panglingsir, kasareng paikas, pamuput niki, kuali, titiang kalah, indik puniki acara selanturnyane sebentar. Nah, wau, wau, niki bawasan sampun, bawas puput, apa, Indik acara buka cicing kalau sampun, seserahan kawanan kalau sampun. Dan waktu mangkin, ring galah becik puniki, sampun kesempatan untuk manggala, manggala dinas, indik, manggala jebos, indik, jadi suka saksi, khusus saksi, indik, jatah dua, indik, di waktu niki. Nah, ring sampuné, manggala jebos, niki, titiang mabaosan serah terima manggala adat lan manggala dinas sampun puput. Taler mabaos pangisios sampun taler puput. Anak alit jumah niki jagi puput titiang sapasangan sapunika. Napi duang sapunika, duang titiang polih Bapak Ibu sareng keluarga titiang, bekasnya guru, guru ikut titiang. Titiang langsung nunas padewasa, majeng ring anak lingsir sapunika. Duang sapunika, wawang tiang malih, anak alit jumah niki, kal jagi puput titiang sapisanan. Titiang mapamit ngriki ring Ida Betara Hyang Guru, sané malinggih ring pekrajan niki, antuk ngaturang jejauman tipat bantal lan pejati sapunika. Nah, ring sampun malih jebos, titiang acara bolak-balik, anak alit jumah niki sampun puput acaranyané sapunika. Anak alit jumah niki kal jagi ambil titiang ring rahinané sané mangkin puniki, Soma Manis Ugustusan, pinanggal 19 Februari 2024 Legi, kal jagi ring titiang mrika ka padukuhan titiang ring Banjar Selat Anyar. Kal jagi lantur titiang indik acara makalang-kalang matanjung saduh, pawiwahan lan mawidi widana. Sakadi guna dresta titiang punika ring titiang ring Banjar Selat Anyar. Nah, sané mangkin ageng pinunas titiang majeng ring panglingsir, kasarengin paiketan semeton sinareng sami jumah niki. Dumugi ten wénten kapiabang punapa lan punapi. Mangda sida ngetut tur nyarengin ring tatkala acara punika. Malih pisan titiang matur mangda sida niki nyarengin anak alit duéné, mangda sida puput bolak-balik puput sarengin. Inggih sapunika sida titiang weweh matur, titiang acara selanturnyané, sadurung anu titiang niki walian ring motor bos, tan lali titiang lungsur agung pangampura, tibet radé wénten atur paripaleksanan titiangé sané wau, tan munggah ring pikayun, ping banget titiang lungsur agung pangampura sapunika. Wasanané atur titiang, titiang puputin antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Ini adalah wayang sekali dari Pak. Inggih, suksma majeng ring para pamiarsa titiang ring Bungso. Sampun uninayang indik dudonan acara selanturnyané, tur wau sampun kapiarsayang Rapati makakalih sampun tukar cincin pinaka pangiket semaya. Sané mangkin malih wali ring panglingsir tiang ngriki ring Banjar Mula Pamisangé, mangda nyawis nanging pinunas kaping kalih inggih inggihan dudonan acara selanturnyané. Inggih, inggih, kalah kurang. Inggih, suksma majeng ring pangénter raos, malih titiang dados saksi. Majeng ring panglingsir titiang saking wewidangan Selat Anyar. Menawi diwau indik polah palih, indik napi sané sampun prasida raosang niki menawi sampun mudahan kawéntenan. Indik tukar cincin malih sampun lumayan. Titiang nénten akéh malih wewehin atur titiang. Cutatan titiang mangkin, titiang sampun masrah kalah, nyerahang pianak titiang Ibu Mela, majeng ring panglingsir saking Anyar, dados keluarga anyar ring wewidangan. Nah, di wau panglingsir titiang sampun ngejapayang indik sekolah malih. Napi selanjutnya, indik posisi manusia saksi, indik ngejauhan, perkara upacara saking bidang, keluarga bidang, urusan aturan. Kita ke bidang, bidang nangani keluarga pacang ngarepin. Nggih, maka asapunika bahwa saking bidang, menawi wénten atur bidang sané bidang melah ring asa ring kayun, ping bala bidang nunas atur ring pangatur. Pinaka sané atur, atur bidang pun atur parama santi. Om Santi, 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 Om. Ini, nanti terus. Inggih, suksma majeng panglingsir titiang ring Purana sampun nyawis panyumponin napi sané dados pinunas panglingsir titiang ring Purusa. Inggih, santukan niki sampun nemu galang parikrama ring rahinané mangkin mangda jangkep jagi kalanturang ring adat lan dinas serah terima mangda jangkep utawi wénten napi-napi malih bos ring adat titiang wénten para malih bos jagi kauningan utawi perguruan titiang. Lan manggala dinas titiang mangda nyerah lan cacah jiwa ibu ngelah mangda kembahin dados wagi anyar uler ring Banjar Selat Anyar. Inggih, mangda riin prajuru adatné mangda ngawinayang napi-napi sané dados kalawan iriki ring wewidangan sami. Inggih, galah. Inggih, suksma antuk pangibal acara, antuk galah ring keluarga titiang. Sadurung tiang lantur, upaya titiang antuk pangastukaran, Om Swastiastu. Majeng ring jero mangku sané maraga suci, sané suwandi titiang. Manggala adat, manggala dinas, sané titiang. Para panglingsir, sané sampun rauh ring rahina mangkin, sané wangi titiang. Taler tempati sareng kalih, kasarengin keluarga, makasami sané suwandi titiang. Sané pertama, tiang ucapkan selamat sareng tempati sareng kalih, mugi-mugi langgeng ngantos ruasa. Lantur, majeng ring dané keluarga Purusa, ampura niki mawinan ring banjar adat titiang, madué pakaryan. Yéning wénten ring keluarga Purusa, ngambil warga titiang niki kena panebus dana butul, akéhné 500.000 rupiah. Raris, ring dané sareng kalih mawinan niki sampun sah. Ring rahina mangkin jagi cacah jiwa warga titiang, jagi puja titiang, jagi pasrahan titiang ring Banjar Selat Anyar. Nggih, tiang ten majang kalih, awit wau sampun akéh, titiang maupa saksi saking Banjar Mula Jati Sangéh, sampun purun maosang kisah. Nggih, asapunika tiang matur, yén wénten buang, yén tiang nunas buang dan pangampura, tiang sineb antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Galah waliang tiang ring manggala dinas. Lurus. Inggih, sadurung titiang matur-atur, budaya titiang aturang pangastungkara, pangastungkara. Om Swastiastu. Matur suksma antuk titiang ring rahina mangkin jagi matur ring parikrama sané becik. Dané jero mangku sané maraga suci, sané dahat wangi. Manggala adat sareng manggala dinas saking keluarga Purusa, sareng majeng ring manggala adat saking keluarga Purana, sané dahat wangi titiang. Para panglingsir saking keluarga Purusa lan Purana, lanang wadon, taler majeng ring semeton sané ningalin bebaosan ring rahina puniki, sané kusumayang titiang. Dapati sareng kalih sané subagia pisan ring rahinané mangkin sané tresna asih. Ida dané sané dahat wangiang titiang, nénten lali titiang aturang rasa angayu majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, taler majeng ring déwata déwati, déwa hyang guru sané malingga ring pabrajan puniki. Duaning sangkaning pasuécan Ida, iraga prasida mapadudana ring genah sané becik puniki, ngaturang paiketan pawiwahan sareng kalih. Titiang pinaka manggala dinas, wewidangan titiang saking Banjar Gula Babi, Désa Sangir. Duaning mangkin acara pawiwahan puniki jagi kakawitin indik sekolah palih pamargi utawi bebaosan saking para panglingsir purusa lan perdana sampun matemu gelah utawi kamanah titiang sampun cangkem. Duaning mangkin titiang pinaka manggala dinas purun kadadosan saksi ring palemahan sané becik puniki, ring rahinané puniki cacah jiwan wangiang titiang I Putu Mela Mayuni secara sah. Kasusulan titiang majeng ring manggala dinas Banjar Selat Anyar, Désa Selat. Mangda kapunahan ring irika kadadosan warga anyar Banjar Selat Anyar, Désa Selat. Tunas titiang raris, Madé sareng Putu. Titiang ngangganin Banjar Dinas Gula Babi, Désa Sangir, ngucapang selamat menempuh hidup baru. Mugi-mugi pasuécan Ida Sang Hyang Widhi Wasa, Madé sareng Putu langgeng. Titiang malih pisan nyurat baos, mungguing patemon sang kalih alaki rabi. Purun titiang maosang sah, manut hukum beragama, taler manut hukum bernegara. Sakéwanten, tunas titiang mangkin sang kalih nglanturang surat-surat sané napi sané kaanggén jagi syarat madué akta perkawinan, titiang pinaka manggala dinas jagi siap ngwantu nyangkepang indik surat-surat punika. Inggih wantah asapunika titiang matur, yéning nénten iwang, titiang nunas ageng pangampura, puput titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Sané mangkin galah jagi kaaturang titiang majeng ring Bapak Gus. Nggih, semua dari manggala adat, manggala dinas iki, sampun uningayang indik pertama, indik palaran iki, wénten ada persoalan hukum, lalu sangat anggitya, lalu iki ring dinas titiang sampun diserahkan cacah jiwa Putu Mela Mayuni. Sané mangkin titiang ajeng tunas titiang majeng ring manggala adat, yang manggala dinas, dinas lapangan, atau menatur. Santukan niki sampun kasukserahan, mangda prasida prasida munggahang dados swagiannya. Inggih, galah aturang tiang nggih, majeng ring manggala adat. Nggih, galah atur. Inggih, suksma, inggih, galah sané kerja, inggih. Kurang. Sadurung titiang atur matur, mudah-mudahan titiang Om Swastiastu. Jero Mangku sané wangiang titiang, pamiarsa, manggala adat, lan manggala dinas, saha pamiarsa sami, sané wangiang titiang, punika rahajeng pamargiang driasrama sareng Dapati Mangku Kalih. Sané wau, santukan bebaosan sampun mawasta puput, titiang nénten ja matur malih. Sané wau piragi titiang baosnyané Ida Manggala Adat iriki. Nah, titiang wantah nerima anak ayalé puniki jagi unggahan titiang cacah jiwannyané ring adat titiang ring Selat Anyar. Sané kaping kalih indik pararem antuk pasuaran tukul, sané mangkin jagi pacang laut titiang. Inggih, amunika titiang purun matur, kirang langkung titiang nunas geng pangampura, atur titiang, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi. Sandi Sandiko. Indik galah jagi katur titiang ring manggala dinas titiang. Inggih, suksma majeng ring galah ring kedua titiang. Sebelum titiang lantur, ngiring iraga nunas ica majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, sané malingga ring désa adat sané puniki. Dumadak dumadik, napi ja sané kabaosang olih bobos, menemui karahayuan tur karahayuan, malarapan antuk puja pangastungkara. Om Swastiastu. Inggih, duaning pamargi padarma suaka sampun mamargi, sampun kapaletin karyané antuk pasedekan taler padarma suaka, taler matur piuning ring pamrajan aturan pajauman, taler sampun kasahan adat lan dinas utawi manusa saksi, duaning iwau angga dinas Banjar Beluk Babi Sangeh sampun lepas cacah jiwan druéné sané mawasta Putu Menak Mayuni. Titiang pinaka angga dinas Banjar Selat Anyar jagi kaulah titiang, kal angin titiang, saduajeng ring Désa Selat puniki, kal angin titiang warga anyar iriki. Titiang pinaka manggala dinas Banjar Selat Anyar ngucapang kedah pati makakalih, mugi-mugi kedah pati makakalih, kata langung kurenan atas mesin. Inggih, ten lali tiang malih aturang suksmaning manah majeng ring angga dinas Banjar Beluk Babi, minakadi wau banjar angga dinas Beluk Babi sampun jagi ngwantu titiang ngajangin indik perlengkapan surat menyurat sané kaperluang ring déwék titiang. Titiang pinaka angga dinas Banjar Selat Anyar jagi siap ngwantu indik surat menyurat sané kaperluang pati makakalih, sané punika akta perkawinan, KK, KTP, miwah sané lianan. Inggih, sapunika sida tiang matur ring rahinané becik puniki, dipet pradya wénten trilaksana titiang, baos titiang, wénten manut ring angsa ring kayun, ageng pinunas titiang aturang sida pangampura. Wusan niki atur titiang, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Galah wali titiang majeng ring parama. Inggih, suksma majeng ring manggala adat ring Désa Selat, Banjar Selat Anyar. Sampun nrima cacah jiwa wagi titiang niki Putu Menak Mayuni dados wagi anyar irika ring Banjar Selat, Désa Selat. Nggih. Sané mangkin satondén sampun sami puput, mangda sami jangkep, sané mangkin tunas titiang mangda manggala druéné nyukserah tur nglingetangang napi-napi sané dados persyaratan ring akta perkawinan. Nggih, galah aturang titiang mangda manggala adat lan dinas titiang. Nah, galah aturang. Sané mangkin manggala adat mangda kasarengin olih pati makakalih. Inggih, Ida dané sareng sami, wau sampun kapiarsayang, sami sampun mirengang, puput sampun parikrama rahina mangkin, sané mangkin, lanturang titiang, mangda wénten atur-atur ring para panglingsir titiang, ring bapati makakalih, wénten piteket-piteketnyané, mangda wénten anggén mabantang, ritatkala mamargiang swadarma ring grihasta asrama. Inggih, pertama, tengah titiang, mangda ring pradana, ijin piteket-piteketnyané. Inggih, galah terang titiang. Inggih, kaping ajeng suksma atur titiang majeng ring pangenter baos indik galah sané kapaica ring titiang. Sadurungne titiang lantur matur-atur, lugrayang titiang ngaturang rasa agung bagia majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, mangda iraga sareng sami ngamungguhang karahayuan, mangda sida masadu ajeng puniki nglarapan antuk Om Swastiastu. Dané jero mangku sané sampun raga suci, sané wangiang titiang. Para manggala adat lan manggala dinas saking keluarga purusa lan keluarga pradana, manggala wewidangan sané wangiang titiang. Para panglingsir sareng sami, tur pasemeton keluarga purusa lan keluarga pradana sané wénten titiang kaca asih kalih sané dahat asih titiang. Driki titiang dados anggena iwa kapining Ibu Kumela, jagi nanging pituah utawi piteket majeng ring sang kalih sané jagi arapi-rapi, lugrayang titiang tunas galah majebos. Ring galah sané becik puniki, titiang pacang mapajar samatra dumugi wénten paminingan. Pamekas sané pertama, punika antuk keponakan titiang. Putu, kéngkén ditu? Disubané Putu suba madan nganten, suba jenek ditu di Banjar Selat Anyar, ingetang pesan, Putu tetep ngajahang raga, pepesan baan matakon, ngajak kurenan, ngajak rerama, muah sané. Dresta jumahé dini, bedik-bedik pasti malénan, ento madan désa mawa cara. Ping besik, parilaksana Putuné dugas ngubajang, utamannyané parilaksana sané ten patut, pepesan yén apa kema, minakadi bangun tengai, sesai lali kema mai, nganggo pakaian ané seksi-seksi, yén dadi kemudi liwa, kuangi. Nah, sawiréh Putu lakar matilar uli jumahé dini, ninggalin latang, ninggalin sanggar, pabesen iwané, ring dija ja Putu lakar magenah, tanahé ditu kalangkahi, langité ditu kasiupin. Yéning suba Putu malaksana baan buka kéto, sinah lakar nemu karahayuan. Ingetang pesan itu. Sané mangkin pamidih iwa kapining Madé Sukma. Dé, da nyén Dé med-med ngajahin Putu. Apang énggal ia nyawang, tur apang énggal ia bisa nginutin raga tekén keluarga, taler mabanjaran muah masyarakat. Ping besik pamidih iwa. Amongkén ja rasa tresna Madé kapining Putu. Apang kanti salantang kuub, raket lumaket kakurenan, nénten muangin rasa tresna lan asih. Sawiréh makelo-kelo jeg pasti lakar tunangan Madé jelék ning Putu. Apa buin ia suba mawak dadua. Jeg pasti suba basangné jelék, ejitné embing, pejalanné énggal-énggal. Tur tusing ngelah galah anggon mabias cara luang mabajang. Yén suba lantas ditu, da pesan Ni Madé sledak-sledek kema ningalin anak luh lian di sisi, apa buin éndah-éndah. Ingetang pesan itu. Inggih, Wa. Sané mangkin pinunas titiang majeng ring para panglingsir, utamannyané guru rupakané Madé Sukma. Sampunang nyén wadih-wadih ngajahin niki keponakan titiang. Yén dirgamayang titiang, ipun tan bina sakadi canang, malakar antuk. Yéning becik tan ipun nuas, ipun dados canang utawi sangkan sané becik, dados sarana mayatna katur ipun Betara. Nanging, yéning genahang ipun ring genah sané tan patut, napi malih dados saking siang, ipun mawali dados ibu. Sawiréh ipun kantun marupa wimuda, nénten uning tata carané alakar rabi, piunas titiang majeng ring para panglingsir, dandan jebos niki keponakan titiang, tur mangda lédang ngicénin pawarah-warah, paplajahan, saparipolan, masih ngomong, mabanjaran, maadat, makeluarga, miwah sané. Riantukan janten tiang désa, taler simakramaning manut ring désa miwah cara. Inggih, Ida dané sareng sami, wantah asapunika sané prasida antuk titiang nangingin pituah utawi piteket majeng ring anak paling dumugi wénten utawi. Menawi ita napi sané atur uningayang titiang wau wénten sané ten manut kapining Ida dané sareng sami, dan mas dan sinampura. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Galang kawalian kalih majeng ring parangka baos. Nggih, suksma majeng ring panglingsir titiang, Rita Dana sampun lagi makéh pisan. Sané mangkin mangda piunas titiang majeng ring panglingsir, mangda wénten sané ngalah lagi. Nggih, galang aturang titiang. Inggih, suksma atur sané kapica ring sida titiang. Om Swastiastu. Ajeng ring Jero Mangku Marga Suci sané sami titiang. Manggala adat, manggala dinas, lan sir makasami sané sida rauh ring sané tresna sihin titiang, lan rang kalih alaki rabi sané tresna sihin titiang. Titiang sakadi nonton jogét niki, titiang kacawet antuk ngicén piteket-piteket sareng kalih sareng alaki rabi. Nah, sadurungnyané titiang nunas ampura, titiang anak tua, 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 tua. Kadi rasa ninggahan déwék titiang durung cumeken. Nah, jani pamekasné Madé ajak Putu Mirah. Jani suba sayaga malarapan cinta sama cinta. Tresna, kaping tresna ajak dadua, pusakaning iraga idup di guminé, mabekel né makadan panjatung karma, mabekel né makadan jodoh. Nah, jani Madé ajak dadua ingetang pesan, sawiréh jani Madé ajak dadua masuka maawak tua, ingetang san pratingkah tua. Ngaba pratingkah tua. Inget, yén jani suba gelah tanggung jawab liunan, tanggung jawab tekén kurenan, tanggung jawab tekén pianak, matua, rerama, ingetang san lan manyama braya sawiréh iraga idup di guminé manyama braya sing ngidang pegat, sawiréh iraga maagama. Nah, jani Madé, pidan Madé dadua ngelah rerama, jani Madé suba papat ngelah rerama, rerama Madé kadadua to maadah mapawarangan. Apang mapawarangan Madé tekek kukuh, satmaka Madé ajak I Putu Mirah disasat cara semén ajak bias, satmaka luluh ané netokin papawarangan. Yén kapitresnan Madé ajak dadua sing tekek, Mapawarangan ento bisa masih belah pegat. Cuire ento, yén dadi pangidih iwa, apang kapitresna ajak daduané kukuh nyantos ring riwekasan. Nah, pang jani Pak Madé nawang apa tetujon anak nganten. Tetujon anak nganten nyalanin swadarmaning iraga, panyama braya pang bisa makurenan ingetang sang sing dadi Madé ajak Putu ngaba solah tugas bajang truna bangun mai malali kema mai. Sawiréh jani Madé suba ngelah tanggung jawab. Nah, Madé pamekasné ingetang pesan, Dé, da ingetang tekén reramané Putu Mélah, kénkén sayang Madé ajak Putu Mélah, apang sing cara bungan sandaté di teba, bungané ané Madé sumbangan, punyahné Madé kilatin, panakné I Putu Mélah, anggon Madé kurenan, Madé sayangi, reramané, Madé sapi, sing, Madé ngaba pelaksana gitu, ya. Nah, iwa sejak liu, asapunika atur titiang, jadi sampun wénten anut ring asa sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Om Santi, Santi, Santi. Inggih, suksma taler majeng ring pangisi titiang pupusa sampun makéh di pepetén ring pangisi kalih, mangda wénten kawigunanané ritatkala pangisi kalih ngamargiang swadarma ring grahasta asrama. Sané mangkin wénten malih jagi mangkin pangisi-pangisi titiang utawi semeton titiang sareng sami. Dan yéning nénten wénten, parikrama ring rahina mangkin, Dharma Suaka, duang-duang, pawarangan puniki sampun puput rauh iriki. Santukan nénten wénten sané pacang dadi baosang malih, parikrama ring rahina sané becik puniki puputang titiang. Ritatkala titiang nénten mabaosang puniki, wénten nénten manut ring arsa, tiang nunas geng rena pangampura. Adung pangampura, kirang langkung tiang nunas sampura. Maka wasanané atur, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Nggih, Ida dané sareng sami santukan sampun siaga bobo samatra ring sisi kulon, durus antar asal nggih. Nggih, durusang. Majeng ring pamilet sané ngamolihang nomor undi 5, mangda sayaga. Yéning sampun sayaga, galah katur. Inggih, kalau titiang, titiang nunas wiakti Ida Dané. Rena kadi sampun masa galah, punika taler, pengawas sané genah ring ajeng, sampun wau kauningan, acara sané mangkin jagi sampun. Majeng ring pangasuh purusa, pangasuh dana, wénten sané jagi pengawas. Inggih, rena kadi sampun lengkap. Sané mangkin kapisaran titiang awit matur. Sadurung lantur, durayang titiang nyinahang dewek titiang riin. Titiang Ida Bagus Kartika, Bapak Sara ring mangkin, mangkin ngenterang acara bebaosan puniki, napi sané jagi bebaosan olih jebos, mangda prasida kamargiang. Nggih. Dané jero mangku, sané sinunggil sané maraga suci, sané wangiang titiang, panglingsir saking purusa, miwah pradana, sané wangiang titiang, manggala adat lan dinas saking purusa miwah pradana, sané kasunan titiang, angga keluarga sareng sami saking purusa miwah pradana, ageng alit, lanang istri, sané nénten prasida cerca titiang asiki akalih, sané tresna sihin titiang. Rasa ngayubagia ngenah titiang majeng ring Ida Dané sareng sami, kadi ring rahina sané becik puniki, iraga sareng sami prasida makumpul masadu ajeng ring rahina puniki, jagi ngamargiang padarma suaka, raksa rumasa lan mapawarangan puniki. Sadurung matur-matur, ngiring sareng-sareng masica majeng Sang Hyang Widhi Wasa, Sang Hyang Parama Kawi, pamekasnyané Ida Betara Betari, Hyang Guru, sané nggih pamajang niki. Kadi napi sané jagi bebaosan ring jebos, prasida mulihang pamargi sané paling becik, prasida mamargiang antar, labda karya, sida, sida ngidon, nglarapan antuk pujaran pangastawa pangastuti, panganjali. Om Swastiastu. Inggih, majeng ring panglingsir, kalih sareng sami, juga taler manggala adat dinas. Amunika riin pamebas saking titiang, mangda nénten akéh titiang atur. Acara sané mangkin jagi nincapang titiang majeng ring panglingsir titiang saking purusa, minakadi prasida nguningayang napi tetujon panglingsir sareng sami rauh ring pakubon puniki, minakadi wénten sané mabuat pesan jagi senang baosan, galah aturin titiang. Inggih, terus. Inggih. Suksma, inggih galah sané sampun kapaica. Ring sikian titiang, mangda nguningayang napi daging tetujon pabuat titiang mangkin pada panglingsir, keluarga, pradana, iriki pamekasnyané ring jagat Selat. Sadéréng malantur, tunas titiang riin, iring titiang ngrastiti bakti, dumugi napi sané dados bantang bebaosan bos-bos, sida mamargi antar, labda karya, sida, sida ngidon, Sangkaning aminta sih pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi malarapan antuk nguncarang pangastungkara puja astuti. Om Swastiastu. Inggih, majeng ring Ratu Ida Dané panglingsir punika naler keluarga pradana sané lakar kuangan. Ring galah puniki majeng ring jero mangku sané sampun maraga suci, sampun ledang ngastawayang titiang wali sané wénten ring ajeng. Punika taler para panglingsir sinareng sami, sadéréng titiang nglanturang bebaosan ring galah puniki, ledang riin titiang nyihnayang padéwékan. Sapasira manten sané iring titiang rikalaning magedu wirasa masatu ageng ngiring para panglingsir saking keluarga pradana sinareng sami. Inggih ring galah puniki titiang kapakusara ngangganin keluarga mangda ngawéntenang atur ring galah sané becik puniki. Titiang boya wénten sios, titiang mawasta Bapak Madé Kirang. Titiang sampun dados bapak, kémawon titiang nénten ngluih kantor, ledang kawéntenan titiang. Tiang malih sané wénten ring tengen titiang puniki wénten manggala. Manggala adat banjar Ubud kémawon pamekasné, manggala wénten manggala dinas titiang saking banjar Ubud kémawon. Nah, niki ring samping titiang wantah panglingsir ring keluarga, kaanggén iwa, titiang maiwa niki, iwa kompiang, yan niki sampun sané nuturin, diteketin titiang ring sajeroning keluarga. Samaliha niki sané wénten ring ungkur, sané istri, ipun mapesengan Ni Komang Nanda. Sané lanang, ipun mapesengan I Komang Perak. Nah, sané malih siki wantah kantun pasikian ring keluarga. Dados niki lanang kalawan istri sané wénten ring ungkur titiang wantah guru rupakan anaké alit sané dados bantang bebaosan ring pos-pos. Nah, rikalaning galah sané becik puniki, titiang wantah ngetut duké tigang rahina sané sampun lintang, titiang sampun nyedek kasarengin antuk keluarga, nah, sampun kampénin pradana, pamekasné yayahna anak alit sané ring dewan niki. Nglantur raris, inggihan pabuatnyané tetujon titiang, boya wénten kakalih ketiga, wantah asiki nunggil sapangrauh titiangé nedunin para guru sinareng sami sané dahat wangiang titiang, titiang wantah ngetut puniki. Manut tadi, titiang madué keponakan, ipun masadok. Ring pamekasné ring déwék titiang, té anggénipun rerama, anggénipun matua. Dadosnyané yan inagamayang titiang té kawéntenanipun. Yén dados té anak titiang nén, yén upamayang titiang sakadi mamargi, rikalan pajek Ida Sang Hyang Surya, pastika sampun sinarnyané nyentak mawastu raris panes bara tan kadi-kadi. Nah, nika té raris titiang makaunung ring déwékipun, yén dados anak, anak yén malu, wénten titiang ipun, nah, titiang niki menawi kasampun kalah. Nah, raris, rikalaning panes bara pajek Ida Sang Hyang Surya, rikalanipun mlampah pamarginipun. Nah, ucap iriki, Ring jeroan niki pamekasné ring jagat Selat, wénten genahipun Lombok ngetis mawastu raris betul nglangun dantosipun wénten niki ring jeroan ring Selat. Tur malih ipun sampun sangkaning kalangunipun cak puniki manut pisadapun. Ipun sampun matemu sareng anak alit istri sané wénten ring jeroan niki, tur malih ipun sampun maosang déwékipun sampun matunang. Dadosnyané titiang anggénipun penuh wantah ngetut ipun ngresnin anak istri sané wénten ring jeroan niki sané mapesengan Ni Komang Irma. Ni Komang Irma kocap niki wastané. Nah, rikala sané becik puniki titiang nunas ledang ugi para panglingsir semeton sané nyarengin pagelu wirasa ring galah puniki, tunas titiang pikayunnyané asapunapi antuk duaning anak alit sampun kalulut asih sangkaning pada rena pada arsa ipun. Titiang raris mamanah anggénipun guru lembaga, anggénipun rerama, mangda sida ipun matemu tangan masanding linggih. Nglantur ipun pacang ka Jatukarman titiang sareng anak istri sané mapesengan Ni Komang Irma sané wénten ring jeroan niki. Jadi asapunika. Mugi-mugi ja para panglingsir sinareng sami sida nagingin icénin titiang pamargi, mangda sida titiang nglanturang. Tapi tresnanipun sareng anak alit sané wénten ring jeroan. Kadi asapunika riin ring sajeroning pamahbah titiang, tur malih nagingin indian tetujon titiang ngrauhin para panglingsir sané wénten ring jeroan niki, inggih galah walian titiang ring pamènten baos, suksma. Inggih, suksma majeng ring panglingsir saking jagat Ubud. Minakadi sampun wau ngenayang napi tetujon panglingsir sareng sami rauh ring semeton niki. Punika naler majeng ring panglingsir, minakadi sampun wau ngenayang napi tetujon panglingsir saking jagat Ubud rauh niki. Sané mangkin galah aturang majeng ring panglingsir perdana, minakadi nyawis napi bebaosan panglingsir saking jagat Ubud wau. Inggih, galah aturang. Inggih, majeng ring pamènten baos, titiang matur suksma. Inggih, galah sané kapica ring sikian titiang. Kaping ajeng, titiang ngangganin sakeluarga perdana sinareng sami kang lungsur sinampura, ritatkala Ratu Ida Dané para panglingsir saking jagat Ubud kasarengin manggala dinas lan adat, wénten panglingsir napak cokor ring pakubon titiang, titiang banget lungsur sinampura, minakadi titiang genah titiang sané banget kusek pisan, taler titiang genah nggih sané wénten-wénten asapunika. Taler wénten sané wau pisuguh alit atur majeng ring Ratu Ida Dané, panglingsir sinareng sami sané nénten mangkat ring sajeroning adnyana pikayun Ratu Ida Dané, banget lungsur titiang. Inggih, sadurung titiang ngawit pacang wénten atur, nénten surud-surud titiang nunas ica majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Dumugi napi sané dados pabuat sapangrauh para panglingsir sinareng sami napak cokor ring pakubon titiang, kawewehan karahayuan, kelah rajeg, kerahajengan, kalarapan, puja pangastuti. Om Swastiastu. Sadurung titiang ngawit pacang wénten atur, titiang ngunahang angga riin, sapasira sané iring titiang nyanggra rauh Ratu Ida Dané para panglingsir sinareng sami napak cokor ring pakubon titiang sapunika, pangken sakadi baos para panglingsir, uruh ring rupa, tanpa ring aran. Mungguing pesengan titiang Pak Wayan Angka, niki titiang wénten kasarengin panglingsir saking griya ageng Selat sané mapesengan Ampura riin Ida Bagus Adi Anom. Niki titiang taler kasarengin nyanggra para panglingsir saking jagat Ubud, niki wénten manggala adat titiang sané mapesengan Madé Doni. Niki manggala dinas titiang sané mapesengan I Kadék Arta. Niki wénten makakalih ring ungkur titiang Pan Wayan Bubar, kasarengin Mén Iluh Suwitri, pinaka reraman anak alit sané baosang para panglingsir sané wau, sané mapesengan I Komang. Inggih, makasami puniki sané nyarengin titiang nyanggra sampun rauh Ratu Ida Dané para panglingsir sinareng sami, tiosan ring angga griya punika taler ring manggala dinas lan adat, makasami wantah paiketan titiang ring pasemetonan ring pakumbon niki. Sané wau sampun panglingsir maosang indik sapangrauh panglingsir wénten napak kokoh ring pakumbon titiang, kadi asapunika panglingsir mabaos, riantukan panglingsir madué anak alit sané mapesengan I Putu Arta, kadi asapunika ipun kocap sakadi baos panglingsir sampun nika ngadungan kapitresna ring titiang madué anak alit ring pakumbon niki sané mapesengan I Komang Mas. Sakéwanten titiang pinaka panglingsir saking keluarga perdana saking keluarga niki, durung yén prasida titiang nagingin napi tetujon bebuat para panglingsir sakadi baosa wau. Riantukan titiang durung yén polih nakénin mari tetes ring titiang, ring anak alit. Inggih, banget pinunas titiang majeng ring Ratu Ida Dané para panglingsir saking jagat Ubud. Sané mangkin titiang jagi ngrereh anak alit titiang jagi iring titiang ring ajeng titiang dumangdané semeton pangrauh panglingsir. Pan Wayan Gobar, kéto nyen masih Mén Iluh Suwitri, alih ja panakné. Né dini ajang panakné di ajeng beli ya, pang beneh nyen beli netes né panakné. Pang beneh kéto nyen masih pang beneh kan beli nyawis buat sapangrauh sing di Ubud. Ngalih ja ya. Inggih, majeng ring Ratu Ida Dané para panglingsir sinareng sami saking jagat Ubud Kelod. Niki wantah keponakan titiang sané mapesengan I Komang Irma, sakadi baos para panglingsir sinareng sami. Mangkin purun titiang nunas majeng ring para panglingsir sinareng sami, sané wau panglingsir maosang jagi ngarsang titiang ring Irma, napi patut I Komang Irma niki jagi kaarsang, kajatikarma, sareng ipun I Putu Arta. Inggih, suksma titiang. Inggih, sampun titiang sida ngartayang anake alit kadi sapunika. Yen nggih, dikalaning titiang ngrebih keponakan. Nah, kita kalau ipun matakon, matunangan, yen pang kuda kadén sampun dané, yen pang kuda kadén sampun ajak balik, tiang dua.